Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Disyembre 4, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and 21 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Mayor Jerry Treñas mahimo na nga ma-discharge sa subong nga semana. Recovery sang alkalde ginabanta magalawig sa nga isa tubtub duha ka semana. Sa dugang pa nga mga balita, creative smart ideas sa nagpatag tuhoy sa One Ride 2023 controversy. Samtang ang Police Regional Office 6 nagpahayag nga wala sa nga monitoring sa hulag sa nga mga communist terrorist group sa Western Visayas sa pihak sa nga pagpamomba sa Marawi City. Mayor Miliarda Villanueva sang Concepcion ginrequire ang mining company sa pagkandak sa information education campaign sa Pandiasukar. Utod nga ticket sa modernized jeep pwede ayhan. Ginareklamo pagidiri ang kamahalon sa pletihan sa modernized jeepney. Diyan mo na balang hambal nila kung mayara gani isang pag-improve with the so-called public utility vehicle modernization program. Siyempre, may kaupod man sina banwa iya nga pagtaas ang presyo sa nga plitihan. O, tiyang mga estudyante nagaubo no, sa 21 pesos nga balayran sang modernized jeepney sa kalapit gid lamang iya sang destinasyon. Samtang ambulansya kag tricycle nagbungguanay sa Diversion Road Mandurriao kag rank 8 Philippine Nursing Licensure Examination wala nag-expectar nga makasulod bilang top notcher. Pamilya Pilason sa nga nagtakilid ang traveling rice mill sa Banuasang Lemery, Iloilo. Muni madalakuan mabalita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagan diri sa Bombo Hanay sa Udto. Imbukada pa lang mangatang na kita sang premyo. May winner kita! 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit bag ngayong araw. Atensyon sa mga taga-barangay Tansabaybay City proper. Ang aton sining winner magagikan dira mayara nga proof of purchase or mayara siya sa proof of purchase nga R. Florete coupon. 64 anyos. Congratulations, Wilfredo Luzada. Wilfredo Luzada sa barangay Tansabaybay City proper. May coupon or may proof of purchase nga R. Florete coupon. Ikaw ang ginaw ni Bombo Cham. 57 minutos sa kaligad sa takna nga alas 11. May anong ikaw ka oras, Sir Wilfredo Luzada, sa pag-claim sa imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo sa istasyon sa Bombo Radio. 500 pesos cash plus 700 pesos kabalor sa gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Ano pa ang ginahulat mo? Tayo Wilfredo Luzada, magdalikat na kag i-claim na ang imo sining premyo. Sa mga kabombo naton, week number 7 na kita karon. Hingagaw kamo sa paghulog sa inyo sining entries para iya sa week number 7. Nagahilapit man sa karon sa aton sining mga kulturan ang Grand Draw nga hiwaton sa Disyembre 23 tuig 2023. Sinuayhan ang panibago sining mga katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Kag may mga cash prizes pagin nga nagaulat sa mga maswerte nga tagdaog
Sa pagpatigay naton sang Grand Draw, ano nga mga cash prizes ini? Balikan tang detalye dugang may informasyon sa palabuton sini nga Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Lakip na madalagkuan nga detalye sa mga balita pagkatapos ang Bombo Network News. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, ika-4 sa buwan ng Disyembre taong 2023. Mga kabombo Caster Nation sa Christmas Countdown, 21 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mahigit 200,000 na mga residente na apektuhan ng magnitude 7.4 na lindol sa Surigao del Sur. Si Pangulong Bongbong Marcos naman tinawag na pag-atake sa kapayapaan ang nangyaring pagsabog doon sa Mindanao. Ito naman hong Islamic State militants, inaming sila ang responsable sa pagpapasabog sa MSU. Samantala, ulat naman mula sa ibayong dagat ang commander ng Hamas Shati Battalion napatay sa airstrike ayon sa kumpirmasyon ng Israel Defense Forces. Sa ating balitang pangpalakasan, Pinay Olympic gold medalist muling dadaan sa 2 torneo bago ang Paris 2024. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Aabot na sa inisyal na 56,634 na pamilya o higit 236,000 na individual ang naiulat na naapektuhan ng nangyaring magnitude 7.4 na lindol sa may bahagi ho ng Mindanao, partikular na sa Hinatuan, Surigao del Sur nitong Sabado ng gabi. Ang datos na ito ay mula ho sa Department of Social Welfare and Development Disaster Response Operations Monitoring and Information Center. Ayon sa naturang ahensya, karamihan sa mga naapektuhan ng naturang pagyanig ay nagmula ho sa 156 na barangay dyan ho sa may bahagi ng Caraga Region. Samantala, inihahanda na ng mga kinauukulan ang paglilikas nga sa mga residente sa mga evacuation centers. Malaki kasi ang bilang ng mga kabahayan na nasira ng naturang malakas na lindol. Sinabi pa ng ehensya na abot sa 84 na kabahayan ang naiulat na totally damaged, habang 439 ang partially damaged dahil yan sa naturang lindol. Sa ngayon ay tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na magbibigay sila ng tulong sa mga naapektuhang pamilya. 2.8 bilyong peso na halaga naman ang stockpile at standby funds ang nakahanda para sa mga apektadong rehiyon. Samantala, patuloy namang nagsasagawa na ngayon ng damage assessment ang mga kinauukulan sa mga lugar na niyanig ng magnitude 7.4 na lindol kahapon sa may Surigao del Sur na naramdaman din sa ilang bahagi ng Mindanao. Sa isang statement ay sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr.
Nakasunod ng malakas na lindol ay agad nitong pinakilos ang lahat ng mga regional at field offices ng mga lokal na pamahalaan sa mga apektadong lugar na paganahin na ang kanilang mga disaster reporting and monitoring system. Bukod pa dito ay dineploy na din ang lahat ng mga ground asset nito, partikular na mga engineering team ng Bureau of Fire Protection upang agad na magsagawa ng damage assessment sa mga lugar na tinamaan ng naturang pagyanig. Ang mga ito ay alinsunod pa rin sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agarang pagtugon at pagresponde sa mga kababayan nating naapektuhan ng nangyaring kalamidad. Kasabay pa nito ay tiniyak din ng kalihim na ginagawa na ng pamahalaan ang lahat upang agad na maihatid ang mga kinakailangang tulong sa lalong madaling panahon para yan sa lahat ng mga apektadong individual. Samantala, patuloy pa rin naman ang panawagan ng opisyal sa lahat ang pag-iingat sa mga posibilidad ng aftershocks. Kasabay na rin ang payo sa mga residenteng nakatira malapit sa mga karagatan. Hinggil yan sa agarang paglikas sa mga matataas na lugar kung kinakailangan. Ngayon pa rin yan, nagsasagawa ng assessment itong pamahalaan sa pinsala dulot ng tumamang magnitude 7.4 na lindol sa coastal town ng Hinatuan, Surigao del Sur noong Sabado. Patuloy ding inaalam mga pangangailangan nito mga naapektuhang residente. Sa isang statement, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na aktibong nakikipagtulungan na itong Department of Social Welfare and Development at ang Department of Interior and Local Government. Katuwang ang mga lokal na pamahalaan para sa pagbibigay ng essential aid para sa mga nangangailangang residente. Ayon sa dalawang ahensya, inaasikaso na ang pagbibigay ng medical assistance at essential aid para sa mahigit 236,000 na katao na naapektuhan ng naturang pagyanig. Ay naman kay Social Welfare Assistant Secretary Romel Lopez na nag-deploy na sila ng mga pangkat sa Caraga Region para umasiste sa mga lugar na matinding tinamaan ng naturang lindol. Nakatakdaging magtungo si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian sa Surigao del Sur ngayong araw ng Lunes para bisitahin itong mga naapektuhang pamilya. Base sa kanilang inisyal na assessment, aabot sa 56,634 na pamilya ang apektado mula yan sa 156 na barangay sa Caraga Region, kung saan 8,703 na pamilya ang pansamantalang nasa mga evacuation centers sa naturang rehiyon. Sinabi din ni Pangulong Marcos na masigasig na nakasagawa na rin ng assessment ang Department of Public Works and Highways sa mga pinsala sa infrastruktura dyan sa Caraga Region. Kaagapay ang Office of the Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, kaugnay naman po sa nangyaring pagsabog doon sa may isang universidad sa Mindanao, nilinaw ni Lanao del Sur Governor Alonto Adjong Jr. na hindi suicide bombing ang pagsabog na nangyari nitong linggo ng umaga habang sinasagawa ang isang misa sa Mindanao State University sa Marawi City. Anya, lahat ng 4 na nasawi sa pagsabog ay natukoy na habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga salarin sa likod ng karumal-dumal na pagpapasabog. Ayon pa sa gobernador, nasa 35 na mula sa 47 sugatan ang na-admit sa May Amay Pakpak Medical Center matapos ang pagsabog. Ang na-discharge na rin po mula sa paggamutan kahapon at pinayagan na rin makauwi sa kanilang mga bahay habang ang iba naman ay dinala sa MSU Infirmary. Nasa 2 pasyente naman sa Amay Pakpak ang nasa critical ngayon na kondisyon at kailangan ng sumailalim sa surgery. Sinabi din ng gobernador na nagpasya ang Mindanao State University officials na ipagpatuloy pa rin ang exams ngayong linggo matapos na mangako nga ang police at military officials na magpapadala pa ng karagdagang puwersa sa universidad. Ayon pa sa gobernador, ang motibo sa krimen ay hindi pa natutukoy sa ngayon. Samantala, kaugnay pa rin sa nangyaring pagsabog nga dyan sa Mindanao State University, abay inamin ng Islamic State militants na ISIS na sila ang responsable sa pagsabog sa Mindanao State University dyan sa Marawi City nitong linggo na ikinasawi ng 4 na katao at kinasugat naman ng 50 iba pang individual. Nangyari kasi ang pagsabog ng bomba sa kasagsagan ng isang misa sa loob ng gymnasium ng naturang universidad dyan sa lungsod ng Marawi na una nang kinubkob ng Islamic militants na sa loob ng 5 buwan noong taong 2017. Sa isang telegrama, inamin ng grupo
na pinasabog ng kanilang miyembro ang explosive sa naturang universidad. Bago pa ang claim ng Islamic State Group, una nang tinukoy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang dayuhang terorista ang posibleng nasa likod o responsable sa pagsabog sa naturang universidad. Una nang sinabi din ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Browner Jr. na posible o retaliatory attack o paganti ang nangyaring pagsabog kasunduyan ng pagkakasawi sa lider ng Dawla Islamia Mauti Group nitong linggo doon din sa Lanao del Sur. Samantala sa iba namang mga balita, ang Department of Health kinalampag ng isang senador na patuloy na i-monitor ang pagtaas ng kaso ng flu sa bansa at hinimok din na magsuot pa rin ng face mask. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo JC Galvez. Kinalampag ni Senate Committee on Health and Demography Chairperson Christopher Bongo ang Department of Health na patuloy na i-monitor ang pagtaas ng kaso ng flu sa bansa. Magugunit ang inanunsyo ng Department of Health na tinatrack nila ang mga bagong pathogens sa gitna ng paglobo ng flu sa Pilipinas. Ayon kay Undersecretary Eric Tayag, ang bansa ay nakapagtala na ng humigit kumulang 190,000 na kaso ng naturang sakit ngayong taon. Kaya naman hinimok ligo ang publiko na kung maaari ay magsuot pa rin ng face mask at huwag nang hayaan na bumalik pa sa bansa ang dating sitwasyon mula sa COVID-19. Dagdag pa ng senador, hindi naman ito mandatory. Ngunit hanggat maaari ay magsuot ng face mask dahil ang banta ng virus ay nasa paligid lamang. Ayon pa kay Go, kung kinakailangan na magsagawa ng pagdinig kaugnay dito, ay handa siya para masuri ang plano o paghahanda ng Department of Health kaugnay sa pagtaas ng kaso ng flu. Narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Senator Christopher Bongo. Pag-suot pa rin tayo ng face mask. Kung nagawa natin mag-face mask sa 2 taon, ngayon pa na hindi naman po mandatory, kung hindi sagabal sa inyong parte, magsuot pa rin tayo ng face mask. Ito pong influenza, flu po ito. At kung may mga comorbidities tayo, mas delikado po. So sa may mga sakit, ingat po tayong lahat, no? Dahil tumataas rin po ang kaso ng influenza. So kung meron kayong nararamdaman, magpa-check up po kayo. Andiyan naman po yung mga malasakit centers, ng mga DOH hospitals, government hospitals, even private hospitals. Andiyan rin po ang inyong mga super health center. So, andiyan naman po ang mga pasilidad ng gobyerno. Kaya nga po pinaparami natin yung pasilidad ng gobyerno bilang chairman ng Committee on Health para ilapit natin yung serbisyo medikal sa ating mga kababayan. Bahagi ng pahayag ni Senator Christopher Bongo. Kung maalala, naghain sigo ng Senate Bill No. 195 o ang paglikha ng Center for Disease Control. Kung maito sa batas, ito ay magsisilbing center hub ng bansa na nakasentro ito sa infectious and non-communicable diseases. Isa pang mahalagang panukalaan niya ay ang pagtatatag ng Virology Science and Technology Institute upang labanan ang umuusbong ng mga nakahawang sakit. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 11 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali. Samantala, patuloy ho ang ugnayan ngayon ng pamahalaan at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kasunod ho ng pambubomba dyan ho sa Mindanao State University sa lungsod ho ng Marawi. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng aniyay pag-atake sa kapayapaan bilang paglalarawan sa pinakabagong insidente ng karahasan. Ayon ho sa punong ehekutibo, patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng national government sa mga kinaukulan lokal na pamahalaan para sa mabilisang aksyon laban sa mga nasa likod ng malagim na insidente ng pambobomba. Una dito ay nagpaabot na ng pasasalamat ang naturang Pangulo sa agarang pagtugon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at mga concerned local government units para sa mga biktima ng karahasan sa Mindanao. Ayon sa Pangulo, ang mga dayuhang terorista nga ang nasa likod ng malagim na insidente na kung saan ay inihayag ni Armed Forces of the Philippines na anggulo ng retaliatory attack ang isa sa mga nakikitang motibo ng naturang insidente.
Samantala nananawagan naman ng kahinahunan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap ng ginagawa ngayong mga hakbang ng gobyerno kasunod na rin yan ng insidente ng pambobomba sa Mindanao State University. Ayon sa punong ehekutibo, hindi na dapat pang madagdagan pa sa paglala ng sitwasyon ang mga hindi beripikadong ulat na ipinapakalat kasunod ng bombing incident. Kaya ang payo ng Pangulo, manatili lamang na kalmado, maingat at makinig lamang sa mga opisyal na impormasyon na nagmumula at ilalabas ng pamahalaan. Kaugnay nito ay hinikayat din ng punong ehekutibo ang publiko na magpatuloy sa pananalangin kasabay ng panawagan na magkaisa kontra sa karahasan at ekstremismo. Ang mga nasa likodan niya ng ganitong mga karahasan na bumibiktima sa mga kawawang sibilyan ay mananatiling kaaway ng ating lipunan. Samantala sa mga sadaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Ito hong Philippine National Police abay may tinitingnang dalawang persons of interest sa bombing incident dyan ho sa Marawi City. Ang Armed Forces of the Philippines Chief naman na si Browner magasagawa ng command conference sa Marawi City. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Mahigit sa 2 individual ngayon ang tinitignan mga persons of interest ng kapulisan kaugnay sa naganap na bombing incident sa Mindanao State University sa Marawi City kahapon. Ito ang iniulat ni Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region Regional Director Police Brigadier General Alan Nobleza sa isang payag sa gitna na nagpapatuloy na kinakasang malalimang investigasyon ng kapulisan sa nasabing kaso. Bukod sa malaking indikasyon ng pagkakasangkot ng mga foreign elements, ay isa rin aniya sa kanilang mga inimbestigahan ngayon ay ang posibilidad ng pagkakadawit ng mga lokal na terorista sa nangyaring pagpapasabog. Sa ngayon ito manggimuna ang opisyal na detalye ito, ngunit gayon pa man tiniyak niya na lahat ng mga posibleng anggulo sa nasabing kaso sa pamamagitan na rin ng tulong ng binuong Special Investigation Task Group ng kapulisan ay kanilang isinasagawa. Samantala sa ngayon ay nagkarating na si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. sa Marawi City upang pangunahan ang pagkasagawa ng command conference sa lugar kaugnay sa nangyaring pagkapasabog sa naturang universidad na kumitil sa buhay ng 4 na katao at ikinasukat naman ng 50 mga individual. Layunin nito na alamin ang kasalukuyang sitwasyon sa lugar at mapag-usapan ang mga susunod pang mga magiging aksyon ng mga otoridad ukol dito kasabay ng patuloy na pakikipagtulungan at ugnayan sa Philippine National Police sa pagtukoy sa mga salarin sa likod ng nangyaring pag-atake. Kaugnay niyan, narito pa ang dagdag na pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. Tingnan ko yung sitwasyon natin doon. Magkakaroon po kami ng command conference with all the commanders, the PNP commanders as well as the PNP commanders on the ground para pag-usapan po namin yung mga actions na gagawin namin. Sa gayon ay unang-una, matukoy natin kung sino itong mga grupo, those who are responsible, and to go after them. We have to go after them. And pangalawa, paano natin maprotektahan ang mga komunidad, hindi lamang po sa Marawi City, pati na rin po sa MSU, yung mga estudyante doon ay natatakot na. So dapat ay ma-assure namin sila na hindi na po maulit ito, na maging na patuloy yung edukasyon nito. Sa ngayon, 35 sa mga sugatang biktima ang nakalabas na sa pagamutan habang iba naman ay nanatiling nasa kasalukuyan pa rin nasa ilalim sa medical treatment doon sa Amay Pakpak Hospital sa Marawi City. Matatanda ang una na sinabi ni Police Brigadier General Nobleza sa panayam ng Bombo Radio Philippines na bukod sa pinsalang idinurot ng bombing incident ay isa rin ang stampede sa mga dahilan kung bakit lumobo sa mahigit 4 na po ang mga individual na nasaktan sa nangyaring insidente. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nananawagan naman si House Speaker Martin Romualdez sa publiko na maging kalmado at mahinahon habang inaantay pa ang resulta ng investigasyon hinggil sa nangyaring pagpapasabog sa Dimaporo Gymnasium ng Mindanao State University sa Marawi City kahapon ng umaga. Umapila naman si House Speaker Romualdez ng pagtutulungan at pagkakaisa para mapanatili ang kapayapaan sa bansa at mahadlangan din ang anumang hakbang para isabotahe ang proseso ng pagkamit ng kapayapaan doon sa Mindanao. Babala pa ng House Speaker, hindi kukonsintihin ang anumang paggugulo sa katahimikan at kaayusan sa ating lipunan.
Kasabay nito ay tiniyak ni House Speaker Romualdez na mahigpit na tututukan ng mababang kapulungan ng Kongreso ang sitwasyon kaakibat ang mahigpit na pakikipag-ugnayan sa mga kinaukulang ahensya para maikasa ang kailangang aksyon. Bukod pa sa panalangin at mensahe ng pakikiramay at pakikisimpatya sa mga biktima ng karahasan ay tiniyak din ni House Speaker Romualdez na handa ang mababang kapulungan sa pagkakaloob ng tulong para sa pagbangon ng mga apektadong komunidad. Samantala, agad namang naghatid na ng tulong ang House of Representatives sa mga biktima ng pagsabog. Pinangunahan ito ng medical assistance at mga relief goods para sa mga biktima ng pagsabog na ginagamot ngayon sa May Amay Pakpak Medical Center. Ang pagtulong ng Kamara sa mga biktima ng karahasan ay pinangunahan naman ng tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Representatives Yeda Romualdez at Jod Asidre. Nakipag-ugnayan na rin ang Tingog Party List sa lokal na pamahalaan sa pangunguna ni na Mayor Mahol Gandamra, Governor Mamintala Jong at Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto para alamin ang iba pang tulong na kailangan ng mga biktima at ng kanilang pamilya. Sa iba pang mga balita, iniulat ho ng Philippine Coast Guard na abot sa mahigit 135 na mga barko ng Chinese Maritime Militia ang naispatang nagkalat dyan ho sa May Julian Felipe Reef na nasa loob ho ng Area of Responsibility ng ating bansa. Ayon sa Philippine Coast Guard, dating nasa tinatayang 125 lamang na mga CCM sa lugar, kaya't kapansin-pansin ang pagdami ng mga ito mula sa 111 na barko ng Chinese militia vessel noong Nobyembre. Natuklasan ang naturang kumpulan ng mga barko ng China sa lugar matapos ang na ipadeploy ni si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan noong Sabado, December 2. Ang Philippine Coast Guard vessel na BRP Sindangan at BRP Cabra para magpatrolya malapit sa reef na 169 nautical miles mula ho sa Palawan. Sinabi din ng naturang ehensya na walang tugon ang mga lula ng Chinese Maritime Militia vessel sa radio challenges ng PCG. Sa kabila nito, nanindigan ang naturang ehensya sa sila natitinag na commitment nito para protektahan ang maritime security safety at maritime environment kaakibat. Ito hong pagprotekta sa territorial integrity, soberanya at jurisdiksyon ng Pilipinas sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ang Julian Felipe Reef ay matatagpuan 175 nautical miles sa kanluran ng bayan ng Bataraza sa Palawan at parte ito ng Kalayaan Group of Island dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea. Sa mga sandalihong ito ay nasa linya na si Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Cerces Trinidad at na makakapanayam natin si Colonel kaugnay ho dito sa nangyaring Marawi bombing dyan ho sa may lungsod ng Marawi, partikular dito sa Mindanao State University na kung saan 4 ho ang naitalang nasawi at halos 50 naman ito namang naiulat na sugatan. Nasa linya na ho si AFP Chief of Colonel Cerces Trinidad. Magandang tanghali po, Colonel. Ito ho si Bombo Victor Leontino together with Bombo Rico, Everly Rico. Welcome pong muli sa Bombo Radio Philippines. Yes, magandang umaga po sa ating lahat at magandang umaga po sa inyong taga-subaybay dito sa Bombo Radio. Colonel, kumusta po ang assessment nitong Armed Forces of the Philippines dyan ho sa nangyaring pambubomba dyan ho sa may Marawi City, particular nga dito sa Mindanao State University? Yes, unang-una nakakalungkot po na malaman natin ito kahapon at unang first Sunday Mass during the Advent Mass na dinulog dito sa loob mismo ng MSU compound na kung saan 4 po ang immediately na namatay at ang reports po ngayon natin is around 54 po yung mga injured na civilians and out of these 54 po, 7 po ang naiwan na lang sa hospital na nagpapagmot. All the rest po were discharged from the hospital. Nalulungkot po kami at nakikiramay sa mga pamilya ng mga biktimang ito at kinukondena po ng Armed Forces of the Philippines itong ganitong gawain ng acts of terror dito sa ating mga komunidad. Colonel, matanong ko lang po, ano po ba itong development sa pagtukoy naman dito sa mga suspects sa nangyaring pambubomba? Well, as of now po, we are still actually, yesterday, the PNP together with the Armed Forces of the Philippines has already initiated its investigation to really identify, particularly itong
bomb signature that we're looking into para mas malaman po natin kung sino po ang nasa likuran itong nasabing acts of terror. And although there are claims already coming from the ISIS that claimed these particular actions, the Armed Forces of the Philippines is still validating this particular information for us to really make sure po na alam po natin kung ano ang maging susunod na hakbang nating ipapatupad dito sa bayan ng Marawi. Colonel, any update po doon sa gaganaping command conference ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff dyan po sa Marawi City? Maganda pong nasabi niyo yan. As of now po, no, ang ating Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, si General Romeo S. Browner Jr., is currently nandoon po sa Marawi to make a hands-on assessment. At the same time, ma-assure po natin ating mga kababayan na ito po ay ang AFP po ay on top of the situation and will be implementing a heightened security alert on this particular area, not just in the province of Lanao del Sur, but basically we have included ang heightened alert po dito sa atin sa NCR as pronounced during the press con yesterday. And hopefully po magkaroon po tayo ng kaliwanagan during the conduct of investigation kung sino po ang talagang may o grupo na kung saan po ay ang may kagagawan itong karumal-dumal na pangyayari. Colonel, may katanungan rin po ang aking kasamahan dito, si Bombo Ever Lilico. Bombo Ever? Yes, Colonel, you mentioned po as of now is kasalukuyan pa rin po yung verify yung reports na claim ng ISIS na sila po yung responsable dito sa bombing doon sa Mindanao State University. But do you think po talaga, ano po yung kinoconsider po nyo ngayon na motibo? Is ito po yung mga military operations na isinagawa po in the previous days na nagresulta nga sa pagkamatay nung sinasabi po nilang leader ng teroristang grupo, Colonel? Yes, no, there are lots of factor dito, Bombo Ever. No? Nakikita natin dito is ang unang suspect dito is the Dawla Islamiyah Mauti Group na kung saan ever since naman po no, during its establishment, they are wanting this the ideological claim na maging caliphate itong ating itong Pilipinas. And these are wanting some international attention, and this could be an action. And also, we are also looking into the just recently neutralized na self-proclaimed emir dito sa parte po ng Basilan, which is a member of the Abu Sayyaf group. No? And of course, ito pong news report that we have been receiving that the ISIS has already claimed such actions, itong terrorist act dito sa nangyari sa Marawi. So marami pong mga angulo na ating tinitigan, and the intelligence community of the armed forces has to really look into and would like to validate all of these particular reports at bago po tayo makapag bigay ng official na statement kung sino po ang nasa likuran nito. But definitely the armed forces will be committed in performing its mandate to protect our people and the state from all kinds of threats and these various threat groups, to include from the CTGs and the local terrorist group po. Okay. And just to be clear po, Colonel, would you explain po, ano po yung, kumbaga, connection sa pagitan po nitong sinasabi po niyo na Dawla Islamiyah na possible, nasa likod po nitong bombing, at saka nung ISIS na nagkiklaim na sila po yung responsable dito po sa pambobomba, Colonel? Bombo Ever, no? Basically, ito pong terror group na ating kinakaharap no, sa ngayon. The member of the DI Dawla Islamiyah Mauti Group, no, and we've been forming a particular group cell dito sa atin sa Pilipinas for international recognition, particularly with the ISIS, no. These are foreign inspired groups na kung saan mapabilang po ang ating bansa to their part ng isang caliphate that they're trying to form. And ito pong ISIS is Islamic State of Iraq and Syria is actually trying to globalize their links and terror cells, no, and nagkakaroon po tayo ng formations dito sa atin sa bansa, and ito po yung ating hinahadlangan at hindi po natin pinababayaan na magtagumpay. And yung pong nangyari doon sa kanilang mga neutralizations of the different terror leaders, to include po yung mga iba pang mga membro ng pag-surrender sa atin sa gobyerno, ay inakikita po natin itong isang posibleng action or counter-retaliatory acts of these particular groups para masabi po nila that there still exist and would want, no, to impress in the international community that they do still exist in this area.
So malaki po ang tinitignan natin dito at hindi po tayo magmamadali to makapagbigay ng impormasyon. We're looking into this. At ang napaka-importante dito is the ongoing investigation that's being conducted so that makita po natin mismo yung bomb signature. Very important yan so that we could reflect on it kung ito po ay part ng mga kung sinong grupo yung gumagawa. At doon natin malalaman kung ano po yung mga grupo na gumawa nitong karumal-dumal na insidenteng ito. Colonel, based on your initial assessment, investigation, masasabi po ba ninyo na isa po itong uri po ng suicide bombing? Well, we are still looking into that matter, Bombo, Evern. Kaya nga po lahat ng anggulo, ongoing po ang ating investigation. We don't want to preempt any informations that would lead to actually mas makita po natin at makulong po natin yung mga nasa likuran nitong grupong ito. However, the Armed Forces of the Philippines has its particular lead and we will make sure para ma-ensure po ng safety ng ating mga kababayan. That's why all the ground units are put on high alert at the same time with our counterparts sa PNP. At ang ating Chief of Staff po ng AFP have been meeting with the local government units, particularly doon sa Marawi at andun po siya ngayon para masiguro po ang kapayapaan at ang seguridad ng ating mga mamamayan sa Marawi. Sir Colonel Trinidad, baka may mensahe kayo sa publiko, partikular na doon sa mga residente ng Marawi City. Yes po sir, maraming salamat po sa pagkakataon binigay niyo sa Armed Forces of the Philippines. Rest assured po sa ating mga kababayan, ating mga kapwa Pilipino, kami po ang inyong Armed Forces of the Philippines ay nakahanda po at committed po na maprotektahan ng ating mga mamayan at ating state, lalong-lalo sa lahat ng mga terorista. Maging mapagmatsyag po tayo at tumulong po na makapagbigay impormasyon sa ating AFP para lalong matugunan natin at hindi mangyari itong ganitong mga bagay. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Cerces Trinidad. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, inimukhon ng mga environmentalist sa buong bansa ang Department of Environment and Natural Resources na pangalanan at pangalagaan at pangasiwaan at isulong itong wastong paggamit ng likas na yaman sa bansa. Ayon sa naturang sektor, malinaw ho ang mandato ng Department of Environment and Natural Resources sa ilalim ho ng Executive Order 192 na nilagdaan noong 1987 ng yumaong dating Pangulong Corazon Juanco Aquino. Partikularaan na nakapaloob sa naturang Executive Order 192 itong mga responsibilidad ng Department of Interior and Local Government tulad ng pangangalaga, pangasiwa at pagsusulong sa wastong paggamit ng likas na yaman. Inupakan din ng mga environmentalist ang pagturo ng Department of Environment and Natural Resources sa Philippine Reclamation Authority sa pagdedesisyon sa issue ng reclamation project dyan ho sa may bahagi ng Manila Bay. Una na rin hiniling ng ilang grupo ang pagbibitiw sa pwesto ng Department of Environment and Natural Resources Secretary Marian Antonia Yololoy Saga. Minsan na rin nadawit sa kontrobersiya ang naturang kalihim na magkaroon ho ng umano'y hidwaan ang mga hasindero at mga katutubong magbubukid na benepisyaryo ng Republic Act 6657 o itong Comprehensive Agrarian Reform Law of 1988. Sa bisa ho ng notice to vacate na ipinalalabas ng Department of Environment and Natural Resources sa mga nakapwesto sa lupang agraryo. Sa iba pang mga balita, mas pinahaba na ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang ibibigay nilang special permits para huyan sa mga public utility buses na babiyahe ngayong panahon ng Kapaskuhan. Inaasahan kasi ng ahensya na dadami ang bilang ng mga pasahero na uuwi sa kanilang probinsya kaya tiyak na magkukulang ang mga babiyahing bus. Sa Board Resolution ng 101-2023 ng Land Transportation Franchising Regulatory Board na mga special permit ay magmumula na sa Disyembre 15 hanggang Enero 14 ng taong 2024. Ang mga naunang naiproseso na ng Land Transportation Franchising Regulatory Board na special permit ay papalawigin din nila ang validity ng mga ito.
Una nang nilagdaan ng naturang ahensya ang bilang ng mga boses na binigyan nila ng special permit tuwing special holiday. Samantala, kumpiyansa naman si Senator Chizzy Escudero na aprubahan sa Bicameral Conference Committee para sa panukalang pambansang pondo para sa taong 2024 ang isinusulong niyang paglalaan ng 200 million pesos na pondo para sa reimbursement ng mga na-offload na pasahero sa mga paliparan. Ito ay sa gitna na rin ang pagsisikap ng mga otoridad na labanan ang human trafficking. Isinulong din ng Senador ang paglalagay ng special provision sa panukalang 2024 budget ng Bureau of Immigration ang paglalaan ng pondo para mabayaran ng 32,000 na mga pasaherong hindi nakaabot sa kanilang flights noong taong 2022 dahil na rin yan sa proseso ng immigration personnel. Nilinaw din ng Senador na hindi ito mangangailangan ng dagdag na alokasyon dahil kukunin ito sa kita at koleksyon ng Bureau of Immigration. Inihayag din ni Senator Escudero na buo ang kanyang paniniwala na tatanggapin sa Bicameral Conference ang kanyang rekomendasyon dahil ang ginalaw lamang na pondo ay ang 10% na nakukolekta ng Bureau na hindi naman nila nagagamit at binabalik kada taon sa National Treasury. Sa talaan naman ng Bureau of Immigration, umabot na sa 32,404 na mga Pilipinong pasahero ang hindi nakabiyahe noong isang taon, kabilang na dyan ang 472 biktima ng human trafficking o illegal recruitment. Kasabay nito, binigyang diin ng mambabatas na dapat na magkaroon na ng malinaw na polisiya ang Department of Justice at Bureau of Immigration para sa screening ng mga papalis na pasahero na naglalayong protektahan sila mula sa human trafficking. Sa mga sandaling ito ay balita pa rin sa labas ng ating himpilan. Ito hong aftershocks asahan pa sa mga susunod na araw sa Surigao del Sur matapos itong lindol noong Sabado ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Tumaas pa ang bilang ng aftershocks sa higit 1,700 sa bayan ng Hinatuan, Surigao del Sur, batayan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kaninang umaga, nakapagtala na ng nasa 1,726 na aftershocks matapos yanigin ng magnitude 6.6 aftershock ang bayan ng Hinatuan linggo ng gabi. Isang araw matapos yanigin naman ng malakas na magnitude 7.4 na lindol ang Mindanao. Ang naturang aftershock ay may focal depth lamang na 1 kilometro. Ang epicenter nito ay 69 kilometers hilagang silangan ng Hinatuan. Ayon sa PHIVOLCS, asahan pa niya na baka tumagal pa ito ng ilang araw o linggo. Yes, that's right. This would probably last for several days to several weeks. So we really have to brace ourselves for more aftershocks in the next few weeks. Pero habang tumatagal naman, kumukonti po yung numbers natin. And in fact po, yung from December to December 3, nakapagtala tayo ng 1,323 aftershocks. Pero ngayon, mga 246, around 250 aftershocks na lamang. So, well, hindi pa naman natatapos yung araw. But again, kapag titingnan natin yung trend, kumukonti naman po yung number ng aftershock. Ang trench na gumalaw sa magnitude 7.4 ay ang Philippine Trench. Pero ayon kay Director Teresito Baculcol, hindi pa ito ang tinatawag na The Big One. Anya ang pinaghahandaan ngayon ay ang Manila Trench na maaaring mag-generate ng magnitude 8.2 na lindol. Well, we have to be, huwag naman kabahan kasi mas lalo tayong walang magagawa. We have to prepare. Kung prepared naman tayo, yung magiging response natin during actual events, it will come out naturally. So, we have to prepare. Nilinaw naman ng PHIVOLCS na hindi malalaman kung kailan ito mangyayari. Kaya naman pinaghahanda at pinag-iingat ang lahat para sa posibilidad ng The Big One. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa
Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, magtataas ang Metro Rail Transit Line 3 ng pamasahe simula yan sa susunod na taon. Ayon sa pamahalaan, ang naturang hakbang ay kailangan para mapondohan ang mga gastusin para sa mga operasyon ng mga linya ng tren. Sa oras na maipatupad ang minimum na pamasahe sa MRT3 ay tataas ng 16 pesos mula sa kasalukuyang 13 pesos, habang end-to-end trip naman mula North Avenue patungong Taft Avenue Station ay tataas ng 34 pesos mula sa kasalukuyang 28 pesos. Paliwanag ng Transportation Undersecretary for Planning and Project Development na si Timothy John Batan, itinapat lamang aniya sa mga pangangailangan para sa maintenance at mga operasyon ng tren ang pamasaheng ibinabayad ng mga pasahero. Matatandaan na una nang inamin ng pamunuan ng MRT3 na dumaranas ito ng issue sa pinansyal at sinasabing ang fare revenues ay hindi sapat para mastustusan ang pinuhunan sa pagpapatayo ng pasilidad, maintenance at operasyon ng naturang linya ng tren, kung saan ang nagastos ng MRT3 ay umabot sa mahigit 8 billion pesos, habang ang kabuang kita nito ay mas maliit na sa 1.1 billion pesos as of November 2022. Mayroon itong deficit na 7.861 billion pesos o 88.34 na subsidiya ng pamahalaan para sa bawat pasahero. Nakumpiska naman ng Department of Agriculture at ang National Meat Inspection Service ang tinatayang 130,000 kilo ng smuggled na poultry at mga isda na nagkakalaga ng 40 million pesos sa ikinasang raids sa dalawang cold storage facilities sa Navotas. Ang naturang pasilidad ay ininspeksyon ng raiding team sa San Rafael Village matapos nga ang isang buwang investigasyon. Ayon sa Department of Agriculture, nadiskubre sa nasabing mga pasilidad ang kahon-kahon na Peking duck, black chicken, duck and at iba't iba pang isda na pinaghinalang ipinuslit lamang sa bansa. Ilan sa mga nadiskubre na poultry at isda ay deteriorated na. Ayon kay Dennis Solomon ng Department of Agriculture Inspectorate at Enforcement Team, ang naturang mga item ay ipinagbabawal na nagpapatunay na smuggled ngang mga ito. Una na kasing ipinagbawal ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng Peking duck mula sa China para maiwasan na rin ang pagkalat ng bird flu. Samantala, pinagutos na rin ang lokal na pamahalaan ng Navotas ang pagpapasara sa mga pasilidad, habang tinurn over naman na sa city government ng Navotas ang nakumpiskang mga produkto para sa maayos na disposisyon. Samantala, abot sa kabuang 150 billion pesos ang kailangang isauli ng Meralco sa mga consumer nito kung pagbabatayan ang recomputed weighted average cost of capital. Ayon kay dating Energy Regulatory Commissioner Alfredo Non, na sa kanyang pagkukwenta, dapat i-refund ng Meralco sa customer ang 2,700 kada buwan para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour kada buwan, 9,500 naman kada buwan sa mga may konsumo na 300 kilowatt per hour kada buwan, 15,500 kada buwan para naman sa mga konsumo ng 400 kilowatt per hour per month, at 51,000 sa mga may konsumo ng 1,000 kilowatt per hour o mahigit kada buwan. Naisumiti na ni Non sa ERC ang kanyang proposed computation. Sakop aniya ng computation ng bagong rates na dapat isingil ng Meralco sa mga customer nito kapag natapos na ang naturang refund. Sinabi naman ni Non na nararapat ang refund dahil naniningil ang Meralco ng 1.47 pesos per kilowatt per hour kahit ang provisional authority rate ay nasa 1.38 pesos per kilowatt. Mula niya sa 2012 hanggang ngayon, ang average billing rate ng Meralco ay 1 peso 47 centavos per kilowatt, kung kaya ang nag-overbill na umano ito ng 0.09 per kilowatt. Samantala, nanindigan ng Meralco na ang lahat ng rates ay aprobado ng ERC at tumatalima lamang ito sa kautusan ng ERC kaugnay sa cost adjustment. Samantala, naniniwala si Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes na mahalagang isang collaborative initiative sa pagitan ng gobyerno at ng pribadong sektor para mapabilis pa ang pagbibigay ng dekalidad na serbisyong medikal para sa mga kababayan natin, partikular na sa mga bata. Hinikayat ng kongresista ang public-private partnerships at initiatives on nutrition, malusog na gawain sa pagkain at programa na tutugon sa pagkabansot ng mga bata. Binigyang diin din ng kongresista na hindi lamang responsibilidad ng mga magulang kundi ng buong lalawigan ang mapanatili ang magandang kalusugan ng mga bata. Ayon pa sa mambabatas, mahalaga ang pagkakaroon ng child-specific programs upang mabigyan sila ng magandang bukas para sa susunod na henerasyon.
Dagdag pa ni Congressman Reyes na maiksi lamang ang panahon na nakalaan para tugunan ang problemang kalusugan sa mga bata. Kaya panahon na niya para kumilos dahil kung hindi ay magkakaroon ito ng impact o epekto sa productivity ng ating bansa. Ginawa nga ng mambabatas ang kanyang pahayag na makilahok ito sa Batangas Alay Lakad na programa na bahagi ng pagdiriwang ng Children's Month at nasa 3,000 naman ang mga nakilahok sa naturang Alay Lakad. Sabay tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong bilang ng mga aksidente sa kalsada dito huyan sa Metro Manila abay tumaaso ayon sa Metro Manila Development Authority. Ang wastong pag-uugali ng driver sa mga kakalsadahan isusulong ng cost-oriented group. Ang balitang yan tinutukan ni Tropio Anwada Jr. Tumaas ang bilang ng mga aksidente sa kalsada ng Metro Manila ayon sa Metropolitan Manila Development Authority. Batay sa datos ng MMDA, tumaas sa 72,000 na mga aksidente matapos ang lockdown. Hindi bababa sa 23,000 ang mga nasangkot sa aksidente habang karamihan sa 400 namatay ay mga driver. Dahil dito nananawagan ang grupong Philippine Advocates for Road Safety na huwag pairalin at huwag konsintihin ang risk-taking behavior sa gitna ng mabigat na daloy ng trapiko dahil sa nalalapit na Kapaskuhan. Ayon kay Eric Lazarte, chairperson ng grupo, may nakikita naman silang improvement sa mga traffic enforcement sa Metro Manila pero malaki pa niya ang improve nito pagdating sa law enforcement o pagpapatupad ng batas. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Eric Lazarte, Philippine Advocates for Road Safety Chairperson. Drivers, alam ang traffic rules and regulation pero hindi sumusunod. Pag nasanay tayong palakasin ng huhuli, ginagawa natin. Importante na yung tamang pagsunod sa batas trapiko para ma-ensure yung safety natin. Isinusulong ng grupo ang wastong pag-uugali ng mga driver lalo't marami ang mga pagdiriwang ngayong Kapaskuhan at sa pagsalubong ng bagong taon. Payo nila na magtalaga ng driver na hindi iinom para matiyak na makakauwi ng maayos at ligtas. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 6 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataon ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Government kinundi na ang pagsabog sa Mindanao State University dyan sa lungsod ng Marawi. Iginigiit na walang lugar ang karahasan sa Bangsamoro Region. Ang balitang yan itinutukan ng Star FM Cotabato. Nagsagawa ng emergency press conference ang BARM government sa paunguna ni Chief Minister Ahud Ibrahim kasunod ng malagim na pagpapasabog sa Mindanao State University sa siyudad ng Marawi ng mga inosenteng estudyante na nagsasagawa ng banal na misang katoliko sa auditorium ng paaralan. Kasama ni Ibrahim na humarap sa mga mamamahayag ang mga kinatawa ng bawat opisina ng gobyernong Bangsamoro sa paunguna ni MILG Minister Nagib Sinarimbo at iba pang mga hepe. Ayon kay Ibrahim, nakakalungkot ang pangyayari na kumitil at sumugat sa maraming buhay at walang lugar sa rehiyong Bangsamoro ang mga ritong uri ng karahasan. Unang nanindigan sa inilabas na condemnation letter ang punong ministro na ang kalayaan sa karapatang pantao kabilang na rin ang kalayaan sa pananampalataya at karunungan ang kanilang tinututukan, pati na rin ang pagpapaigting sa mga programang pangsiguridad at katiwasayan sa buong rehiyong Bangsamoro. Dagdag pa ng punong ministro, ginagawa nila ang lahat upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa sa rehiyon at upang di na rin makapanakit at may magbuwis ng buhay. Ayon pa kay Ibrahim, sila ay kaisa ng sambayanan sa pagkikiramay at pagkondina sa walang habas na pagpapasabog ng dapat sana ay matiwasay na pagtitipon ng mga mananampalatayang Katolikong nag-aaral sa nabanggit na paaralan. On the side of the BARM government, we will ensure that itong pangyari, yung mga perpetrators nito will be brought to justice sa kailangan. So we will exhaust yung lahat ng ating facilities and resources para ito ay ma-address natin itong mga ganitong
pangyayari. At mula dito sa Bangsamoro Tromos Region in Muslim Mindanao, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Caraga Region naman itinaas na sa red alert status ng Office of the Civil Defense matapos nga ang tumama na lindol doon. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Butuan. Bilang tugon sa magnitude 7.4 na lindol nitong Sabado ng gabi, ang Caraga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa pamamagitan ng Office of the Civil Defense itinaas na ng RDRRM Emergency Operations Center ang alert status sa red alert upang matiyak ang kaagad na koordinasyon ng iba't ibang government agencies at lokal na pamahalaan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Ronald Briol, ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense Caraga, na ilalim ng Red Alert 24/7 ang pagresponde ng kanilang regional personnel sa naturang kalamidad. Sa ngayon ay patuloy ang coordination sa mga munisipalidad ng Hinatuan, Bislig, Lingig, Barubo, Tagbina at Tandag City para sa koordinasyon. Pag sinabi po natin na red alert status po sir, yung ini-escalate na natin yung level ng coordination ng ating mga response agencies at saka yung member agencies ng RDRMC Council para ma-conduct yung assessment at saka yung response na rin na kinakailangan at saka yung assistance na pwede nating ibigay doon sa mga affected population. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Kevin Linac nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong search and rescue team sa nawawalang Piper plane na pilitang bumalik ho sa Sitio Lucban, Didian, Palanan, Isabela dahil ho sa mga pag-ulan. Isang rescuer naman nagtamo ng minor injury. Ang balitang yan itinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Bumalik ang search and rescue team na naghanap sa nawawalang Piper plane sa Sitio Lucban, Didian, Palanan, Isabela dahil sa nararanasan na pag-ulan. Ayon sa mga rescuers, hindi nila kayang umakyat sa bundok dahil sa baha at malakas na pag-ulan. Nagkaroon din ng minor injury ang isang miyembro ng team at iiwan na lamang muna nila ito sa Sitio Lucban. Na-set up na rin ang radio base sa sitio kaya inaasahan na ang mas mabilis na pagbibigay ng impormasyon sa incident management team ng Palanan. Magugunitang napaulat na nawawala ang naturang eroplano na may tail number RPC-1234 at may sakay na isang pasahero na kinilalang si Emma Escalante at ang piloto nito na si Captain Levi Abol II noong Huwebes 30 ng Nobyembre. Galing ito sa Kawayan City at biyaheng Palanan na Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Glenn Cabaldo ng Palanan na Isabela na pansamantalang tumigil sa Sitio Lucban, Barangay Didian, Palanan ang search and rescue team dahil sa malakas na ulan at mataas na level ng tubig sa mga ilog. Anya, nasa 13.4 kilometers pa ang layo ng Sitio Lucban sa posibleng lokasyon ng nawawalang eroplano pero mas matatarik na bundok na ang susuungin ng rescue team. Bukod dito ay malakas din ang agos ng tubig sa mga ilog kaya kinakailangan pa nilang maghanap ng ibang madadaanan. Tiniyak naman niya na sapat ang pagkaing dala ng mga rescuers at kumpleto rin ang kanilang gamot. Umaasa sila na sana'y matagpuan na ang nawawalang eroplano. Pataas pa ba matatarik na bundok, sir? Talagang Virgin Pares yung dadaanan nila. Ganun kahirap. Gubat yun. Talagang hindi right off way na talagang doon kadada. Walang daan yun na talagang gubat, sir. Virgin Pares. Nandun yung possible location. Sobrang lakas ng ulan, sir. Malalim yung mga ilog. Ibang ilog sa may mga bundok, sir. Ang lakas ng agos. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ang rank 1 at 3 iba pang top notchers sa November 2023 Philippine Nursing Licensure Exam nagmula sa West Visayas State University. Universidad naman muling kinilala bilang best performing nursing school sa buong Pilipinas. Kaugnay niyan, may pag-uulat pa ang Bombo Radio Iloilo. Ikinatuwa ng West Visayas State University na muli itong kinilala bilang Best Performing School sa November 2023 Philippine Nursing Licensure Exam matapos nakuha ang 100% na passing rate.
Maliban sa 152 examinees ng universidad na nakapasa lahat sa pagsusulit, 4 rin sa mga graduates nito ang pasok sa top 10. Kabilang dito ay ang top 1 na si Chris Vince Corpuz Tomboca na tubong President Quirino Sultan Kudarat na may 91% na passing rate. Top 8 naman si Daniel Marie Pelaez Chavez. Top 9 si Pert Henry Gabutin Mabakyaw at top 10 si Jana Kyra Halandoan Havelona. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Joselito Villaruz, President ng West Visayas State University, sinabi nitong inaasahan na ng universidad na manguna muli ito sa nursing licensure examination sa buong bansa, katulad ng naging back-to-back strong performance nito noong 2018 at 2019 at 2022. Ito umano'y pagpapakita ng culture of excellence sa university, lalo na sa College of Nursing na kilala rin bilang home of the top-notchers. Binigyang diin din ito na nagbigay rin ng karagdagang pondo ang gobyerno para mapalawak pa ang nursing program ng West Visayas State University o dagdagan pa ang numero ng nursing students matapos na identify ito bilang bastion of excellence in nursing education. It's always an anticipated event. No? Once the licensure is out, we always expect West Visayas State University to be on top. This is not something new. We cultivate a culture of excellence, not only in the College of Nursing, but in all the programs that we offer. So every time there is a licensure examination, we always watch out and expect that West Visayas State University will be on top. And we're very happy, and we would like to express our congratulations to the top-notchers and to all the passers. Si Dr. Joselito Villaruz, President ng West Visayas State University. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, ito hong maraming kalsada at mga overflow bridges hindi madaanan bunsod ho na walang tigil na pag-ulan sa probinsya ng Cagayan. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Tugigaraw. Maraming mga tulay at kalsada ngayon ang hindi madaanan dahil sa pag-apaw ng tubig sa kailugan bunsod ng nararanasang tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan sa lalawigan ng Cagayan. Ayon kay Roel Rapsing, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Cagayan, binabantayan ngayon ang pagtaas ng tubig sa Cagayan River na nakaka-apekto din sa mga mababang lugar. Kasama niya sa mga tulay at kalsada na hindi madaanan ay ang Santa Teresa Boulevard patungong Katagdaman, Pinakanawan na Tuguegarao Avenue at ang Kapatan Overflow Bridge sa Tuguegarao City. May pagtaas na rin anya ng level ng tubig at hindi na madaanan ang Sana Anabukulan Overflow Bridge sa Amulong, Abusag at Bagunot Overflow Bridge sa bayan ng Bagao, habang binabantayan ngayon ang sitwasyon sa Parid River sa bayan ng Alcala. Sinabi ni Rapsing na nitong mga nakalipas na araw ay naging saturated ng lupa dahil sa patuloy na pag-ulan, dagdag pa ang mga tubig na bumababa at nagmumula sa upper stream o mga tributaries na nagpapataas sa antas ng tubig sa mga kailugan. Sa ngayon ay kasama rin sa binabantayan ng mga otoridad ang mga lugar sa downstream sa probinsya. Gayunman, wala pa naman anyang mga naitatalang inilikas o sinailalim sa preemptive evacuation, ngunit patuloy na pinag-iingat at pinaghahanda ang publiko sa posibilidad na pagbaha kung magpapatuloy ang pag-ulan. Nakita natin yung pagtaas ng tubig. Itong pinakahuling reading nga ng command center ng Tuguegarao, yung Bunton water level natin, mukhang papaakyat pa dahil ito ngang naranasan nating shear line dulot ng northeast monsoon. Patuloy na nagbibigay sa atin ng mga pag-uulan, lalong-lalo na doon sa Karatig probinsya natin, Isabela and Vizcaya. Nakakaranas pa rin sila ng mga pag-uulan at maging dito sa eastern portion ng probinsya natin, lalo na dito sa Bagao, may mga impassable roads and bridges na rin tayo. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Bombo Ruby Awoy Ibay nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, panukalang batas na layuning amyendahan ng Magna Carta for Public School Teachers na naisa batas 57 taon nang nakakalipas, pinaboran ng hanay ng Teachers Dignity Coalition. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Dagupan.
Pinaburan ng Teachers Dignity Coalition ang paghahain ni Senador Win Gatchalian ng panukalang batas na layong amyendahan ang Magna Carta for Public School Teachers na naisabatas 57 taon na ang nakalipas. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Benjo Basas, ang chairperson ng naturang koalisyon, sinabi nito na may mga probisyon ng nasabing batas ang hindi na ipatupad magpahanggang ngayon. Naniniwala ang opisyal na ang hakbang ay bilang tugon na rin sa findings ng Senate Committee on Basic Education na inilabas noong nakarang taon. Kasamaan niya sila sa mga resource person sa kasagsagan ng Senate inquiry. Giit niya na kailangan ng funding requirement para sa Magna Carta, kaya marapat ang Department of Education Secretary ay magsumite ng proposed budget sa Kongreso para pondohan ang Magna Carta. Bagamat nabigong isakatuparan ito sa nakaraan, ay hindi umano dapat sisihin ang nakaraang kalihim ng ahensya dahil talagang kailangan dito ang government approach. Dagdag pa nito na kailangan lang talagang pag-aralan itong mabuti at dapat may political will ang Pangulo para ipatupad ang rekomendasyon ng Senate Basic Education Committee headed by Senator Sherwin Gatchalian na nagkaroon po ng first ever comprehensive review of this law noong 2021 and up to 2022 So last year noong 2022 nilabas nila yung findings and the recommendations of the Committee on Basic Education at doon ay nakita natin na talagang nag-agree ang Senate Basic Education Committee to our earlier positions na itong Magna Carta for Public School Teachers which is a law enacted to ensure the rights and welfare of our public school teachers. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumus nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabomba ka Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabamba at Star Nation, si Christmas Countdown, 21 araw na lamang, Pasko na! We share the love. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DOFM Bombo Radio Iloilo. Antis paman sang detalye sa madalaguan kag mga nagapahon ng mga balita. Yari anay aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 21 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon, sa liwat, ini mo lang mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover.
Si Mayor Jerry Treñas sa aton sining nga mga kauturan ang ginpaydalom sa angioplasty operation. Subong man ngadlaw, siya ang nagasaulog sa ika-67 nga tuig. No? Sa iya siniyang pagselebrar sa tuig sa iya sining nga pagkabunag. Anong latest diri kay as per Mrs. Raisa Treñas Chu, no? May ara sang dako posibilidad nga mahimo na ma-discharge sining nga semana ang iya sining amay kag ginabanta isa tumtum duwa pa ka semana ang recovery, no? Sa aton sini iyang alkalde si Bombo Angel Tan may ara sang follow-up report may kantanan sa latest medical status sa aton sining alkalde. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Cham, sigurado sang subang nga bata ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ara na sa maayong kahintangan ang alkalde matapos ini nagapaidaluman sa angioplasty procedure. Sa interview sang Bombo Radio kay Miss Raisa Treñas Show, yagi pahayag nga ara na sa regular room ang alkalde kag didto na ini siya nagatinera. Sunod sa iya mahimo makagwa subong nga semana ang alkalde kag makarecover o kun makapahuway anay isang isa tub-tub ka semana o kun duha ka semana sa mga kabombo nato. Nahibaluan Bombo Cham nga first time ini siya ni Mayor Jerry Treñas nga magpaidaluman sa angioplasty procedure kag aside abi diri sa inagyan niya, may ara man ini siya nga diabetes nga according kay Ma'am Raisa, makontrol man kag regular man ang pag-checker sa iya gani sa mga taga City Health Office bala Bombo Cham. Patag sang subang ni Mayor Jerry Treñas na mismo ang alkalde nagadali na magbalik sa duty kag sa pagkamatuod Bombo Cham. Subong adlaw wala pa kabasa si Mayor Jerry Treñas sang mga birthday greetings sang mga tao sa palibot sa iya. Bangod man, gin-confiscate ni Ma'am Raisa ang phone ni Mayor Jerry Treñas. Ini bangod man kay gusto niya makapahuway ang alkalde kag hindi man bangod niya bawal gid ki Mayor Jerry Treñas ang magkapos ng cellphone, pero gusto gid lamang niya diri nga wala anay abi sang cellphone ubra bala Bombo Cham nga ti related diri sa may Iloilo City Hall kay ti ang natabo ni gali isang na routine check-up nila kag gati kung tani mapatest ang alkalde kailan taon nila kung pwede na matapos ang quarantine sa shingles bala nga virus nga nagtapik ni Mayor Jerry Treñas. Sigin require ini sang doktor nga magpa-baseline nga mga examinations kag kaupo diri sa examination ni ang angiogram kag tapos Bombo Cham dito na balaan nga miara gali nga nagabara sa isa sa mga ugat sang tagipusoon o kung sa may korason ni Mayor Jerry Treñas. So gintastar sang doktor sa ila at duha ka mga options. Una diri nga ti ang alkalde pwede gid lamang kainom sang bulong, pero kung hindi gid madala Bombo Cham sang bulong sa gihapon ipaidala mga alkalde sa may angioplasty. Ang ikaduha diri direct na gid lamang nga angioplasty procedure kumagati wala na sang bulong bala sa mga kabombo naton. Tiwas ginpili isang asawa ni Mayor Jerry Treñas nga ipaidalom na lang ang alkalde diretso sa may angioplasty. Kada so far ang wala man diri sa abi simptomas nga nabatsyagan ang alkalde o kun laway nga pamatsyag ti mambalabi related sa nagabara sini nga ugat sa iya nga korason. Kada so far ang posible diri nga birthday wish according kay Miss Treñas nga mangin maayo kag himo sang alkalde ang iya abi nga plano para sa mga taga-syudad sa Iloilo. Yari aton pamatian bala Bombo Cham ang nangin pahayag ni Mrs. Raisa Treñas Chu sang aton na ma-interview. Nagpa-check up kami kay nagka-shingle siya sang Tuesday. So, part of the routine check-up, gina-check sang amon nga doktor, si Dr. Berame, ang mga, kay gusto yan na, since ay naman siya symptoms ang shingles, kin-check ni Doc Berame ang amon nga mga baseline. So, dayon hambal niya siguro makapa-medical city kita to do further testing kay may mga initial test siya. So, nag-request siya sang iban pa kay para since kung na-allow na siya nga makatapos ng quarantine sa shingles, nga ginangayo lang siya mga baseline test. Ang ara kami sa medical city, may
mga test kami, nagpa-angiogram kami. Ang angiogram na gina-check ang condition sang heart. So nagpa-angiogram kami, may nakita ang doc nga do may isa ka ano tong medical term. So ang hambal niya may duwa ka options. Hambal niya ang isa ka option is makahatag kita medicine nga bulong lang since hindi man gid grabe or mapa-angioplasty kita. So gin-choose nato ng angioplasty since gina-angiogram naman lang kag para tapos na dayon kay kung hindi man mag-work sa medicine nga oral medicine ma-angioplasty man tagyapon. So ang akon nga Iloy nag-decide nga para sa akon nga amay hambal niya nga i-go na lang ang angioplasty. So subong ara na kita sa medical regular room nag-ayo na kung saan umabalik obra. Hambal niya kagapon ayo anay na kami hamba ko amoni kay gadali na makabalik kay kadamo pa siya mga programa nga ginatapos para subong nga tuig para masugudan na by January next year. Yes, so halin ako actually before ako nagkadto diri kay hamba ko may event hambal kadtuan mo gid na kay hindi na pwede na cancel kay ara na siya kasan o pa na nila na prepare. Ang iya nga pagbalik siguro amo ni ang iya no ang iya nga gina-worry na nga gusto niya na magbalik kay amo niyang natabo sa iya gusto niya nga magpakita pagid sang pagserbisyo kay natagan pa siya isa pa ka chance ang Ginoo naton magserbisyo sa mga pumuluyo. That day ma'am nga naghambal nga i-undergo si Mayor sa angioplasty nagduha-duha man siya ma'am. Okay na siya kabalo si mama ko na nag-decide. Kay during the procedure dara ka naman lang ma-decide. So kung may makita sila so since siya ara naman si mama ko, siya naman ang nag-decide. Before siya nag-procedure, gin-explain naman siya. So, hambali ako ano inyo decision, okay much. So, for ma'am, after sang kwando, light man ang recovery niya, do hindi man that much sabi nga do ka heavy, nga do ka intense, do okay. Okay na siya, regular room na siya gani. Nag-storya na kami. Like, ang bako kinapag-ulang ko to halin. Nag-kaon naman siya sang sakto. Subong birthday ati ga-request na to kung anong iyang panyaga kay manyaga kami hamba niya gani nga diri lang ko kay ma-celebrate pod sa Rich pero mako birthday mo lain niya kung birthday mo miskan pamilya mo lang upod niya. Mama nung birthday wish ni Mayor nakambal siya kung nung birthday wish niya. Siguro amo mo na gyapon ang iyang wish para sa syudad ang iyang mga handom nga malabot tagid ang tanan niyang handom para sa syudad sa Iloilo. First time nga man nga procedure. Pero since balantaman diabetic siya, so amo man lang nang amon ginabantayan. Being isa gani ka diabetic, iya nga diabetes is very controlled. Though sobra pa siya sa iban gani nga o ay ga maintenance pero ginasigiya lang ang iya medicine kay para since naka-start ka na medicines once diabetic ka sige-sigihon mo na gina. Kung doktor, alang-alang mapunggan siya pero bilang isa ka bata to ako ang bala sobra ka pa sa doktor ko. No, 1 to 2 weeks siguro. Mapakusog siya kay siyempre kung nalin ko sa ospital do kabudlay man mag back to work dayon. Especially nga daw, pero once nga makagwa siya, gusto yun na ginto mag-obra liwat dayon, kay kadamo pa siya kuno inog tapuson, daw kung pwede lang ma-obra to siya. Pero 1 to 2 weeks pa siya, makabalik na siya. Bomba Cham na katian sang mga kabombo naton, si Mrs. Raisa Trenyas ang subang abi nga bata, si Iloilo City Mayor Jerry Trenyas. Okay. So, we are happy to hear nga all is well na para sa kay Mayor Jerry Trenyas no matapos ang angioplasty operation. 2 weeks maximum nga pauway sang alkalde kag kung si Ma'am Raisa papambalon siling yati do gusto yun na gito nga magbalik kani niya pro pauway anay. Tapos tingin kong piskar galing iya sining cellphone, Bombo Angel, ni Ma'am Raisa.
Oo, gin-confiscated mong batsam ni Ma'am Raisa ang cellphone. Kay nakaptan niya gid mong batsam mo kay ina sa program sang Reach Bala. Agin pakita niya nga ang cellphone ni Ma'am Maria. Hindi kong matingala kung wala pa nakalantaw kung nakareply si Papa, si Mayor Jerry Trenya sa inyong birthday greetings. Kay Ari pa sa akon ang cellphone niya, gin-confiscate ko. Kay Sido, hindi gid siya kapahuway mong batsam. Muna ang gintastar nga rason and by abi subong nga udto for abi panyaga nila hambal diri ni Ma'am Raisa nga bilang birthday gift ibalik niya anay kuno temporarily ang cellphone ni Mayor Jerry Treñas nga para makareply sa mga birthday greetings mo ba siya. All right. Ini si Bombo Angel Tichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo. Angel Tan sa imo sining follow-up report. Ang term nga angioplasty amo ni siyang pag-stretch open sang nagkitid o kung may mga nagasupon dira bala sa artery, no? Gamit ang isa ka balon para nga mag-stretch, para nga mag-angkon liwat sang normal nga flow sang dugo, no? Pero may mga moderno pag insini karon iya banwa nga angioplasty procedures nga kung saniin daw kasubong ni siya sang mesh tube, no? Wire mesh tube. Gamay lang ni siya nga ginatawag bala nga stent. Tiya mo na ang amo na siya ang ginasuok dito kag ginabilin na lamang sa aton sini nga mga kabombo para iyang maghatag sang hilway nga pag-flow, no? Sang dugo sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Tiko ng isa pa gani ka cardiologist nga na-interview naton Dris Mumuradyo kagay na sa bumuanay big time mas maayo ang angioplasty ipatigayon sa aton sini mga kauturan before pa man sang heart attack, no? Amo ni temprano nga na-detect sa aton sini mga kauturan kagagin pay dalom ang aton sining alkalde kag sa karon ti normal na kagyara sa a regular room, no? Si Mayor Jerry Treñas nagpaayo kay within this week pwede na siya magpagwa or pwede na siya ma-discharge kag sa ilan na lang sining puluyan magpadayon sang pagpahuway kag subongman pag-regain sang iya siniyang strength, no? Agud nga magbalik naman sa trabaho bilang alkalde sang syudad sang Iloilo. 13 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa. Dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa bumbuanay sa udto. Creative Smart Ideas nagpathag sa sining kontrobersyal nga One Ride 2023. Nagpost nga nabato na sa mga winner ang premyo nga Vulcan S pila to? 640. Now Bristol Bobber, Yamaha X-Max kag napulo sini ka consolation prize nga Honda Click 125. Nabato na kuno sa mga tagdaoga. Kani kay way ngalan kag anonymous. Abi ihutik ni Sako kung siyo nag-advise mo kay sampugulon ko. Anyway, patian ta kay nagpathag rin sila kuno plus nada balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ining weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo.
sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Kauporang Technocrats Band sa Concert at the Plaza, exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9, Saturday. Sa tiyon sa among musical show, napulo ka mga plaswala di Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan nga mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa mga adlaw nga paghahiwaton sa La Tolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among nga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plus, wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay, agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsugalaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunod kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo sunod sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo.
Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis ang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offense. Iloilo Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa giapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Nagsabat na ang Creative Smart Ideas nga among organizer sining One Ride 2023 nga maayo kung tani ang tinutuyo makabulig sa youth, malakip sa Guinness Book of World Record. Ugaling sa aton sini makabombo sa piyak sini nangin kontrobersyal bangod nga mayara sang parafol kag mga malahalon sini nga motorsiklo ang premyo. Makaligan ang isa ka semana nagtuhaw na nga mayara sang tagdaog ining parafol sa mga participants sang One Ride 2023. O galing kay mga hayo kag
Ang nagpost ni Anonymous. Ay, ano ni sistema man? Diri ka gado nagdalom pagid karon ang duda sa mga nagpartisipar sa sining nasambit karon nga motorcycle ride. Pero anong istorya sa likod sini? Ang Creative Smart Ideas nalapot sa Bombo Radio Iloilo. Bombo Jomar sa report please kami. Nagpathag rin eksklusibo sa Bombo Radio ang organizer no sa One Ride 2023 kati nangid controversial ini in terms karon sa mga motorcycle riders diri Bobotsam kasunod sa siding mga palamukutanon nga nagaduda sa ila kag hasta nga nakakam-up nga do kasubong nga scam. So subong nga gagin na pagingutan naton si Eduardo Ritaso nga amo ang organizer sa One Ride 2023 under ini siya sa Creative Smart Idea o kana CSI diri karon Bobotsam ko na diri gin pastar sa aton nga why ini sila nalagyo no kay ti agin kadtuan nato nila sining opisina kahapon naglikad nga adlaw sirado. Suno sa natungdan may mga obligasyon sila nga dapat man tungdan kay hindi lang man diri sa syudad kundi sa iban pagid nga area rason nga nakasirado ang ila sining opisina no. With regards diri karon naman sa sining concern no sa nga pila ka mga riders no. Actually hindi lang ni pila kundi do halos kalabanan gid sa mga riders amo ni ang palamukutanon kun bala legit gid man ang ining mga nagdala og kay ang pagkabig diri karon sa mga riders fake winners ang ining mga nagdala og sa ila sining gipatigayon nga raffle sa adlaw mismo sa sining nasambit nga event diri Bobotsam. Suno sa natungdan antes pa man sila makapatigayon sang raffle nag-process sila sa dokumento nga ti agod pa matud-an legal ang ila sinaginhimo at the same time ang ining pagpatigayon sang raffle draw diri Bobotsam ko sa denti ang isa ka raffle ticket ag 100 pesos ang iya sininga premyo. So ang isa diri sa pamangkot sa mga riders kun nga wala sang DTI representative sang ginhiwat ining draw. Suno sa natungdan waay gid man sang DTI representative bangod nga ang ining raffle draw ang gin-comply nila amo ang BIR o kon Bureau of Internal Revenue certificate kaysa sining raffle gali Bobotsam pagpathag diri sa natungdan akon above 99 centavos ang ilan sining raffle so hindi sila dapat mag-govern o kung i-govern sa DTI dapat kuno iyan na sa BIR pero kung magbelow sa 99 centavos so doon sa tayo nga dapat may aragid sang DTI representative abi no dira sa pag-draw mismo sa sining raffle Bobotsam kagin himo Manila ag ining draw sa publiko. In fact nga dira gid sa atubang gani sa sining mga riders dira Bobotsam ang gin patigayon ining nasambit karon nga draw nga ti isa sa pamatuod nga legit kag hindi iya himo-himo lang abi nga ti nagraffle sila nga ti way kabalo ang pila didto ka mga motorcycle riders diri karon Bobotsam. Ang isa lang gito sa na-mention man bilang pagpathag man kay ti ang isa diri sa ginapamangkot gid sa mga riders kun bala may matutukod kid man nga winners nga daog sa sining nasambit karon niya raffle. Ang sabat gina kontak pa diri ang mga personalidad nga mga nagdalaog Bobotsam no initial ding information naton kag based man sa kay Sir Eduardo Ritaso waay pa sila sang may nakontak nga mga winners based diri karon sa ila sining na nakuha man nga data kag sa sining mga raffle tickets nga nagdala okay may contact number na dabo nga nabilin tapos ang mga pangalan abi no diri karon Bobotsam so gina contact nila ning mga number nga ara sa
raffle pero unattended. Amo na ang sabat diri sa aton rason nga hasta subong do kasubong pang palamukutanon sa mga riders ang ining mga nagdalaog sa sining one ride raffle. Aha, alright. Joms, dahil lang ginawa, I'm sorry to cut you off sa imo sining report. Wala sila sang may nakontak. Sa sano nga ni gipatigayo ni ang one ride? November 26. November 26. Pizza 4 na tasubong. So, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4. 8 kadlaw. Sa 8 kadlaw, sa 13 ka mga nagdalaog, ni isa unattended? Or, ni isa sa 13 ka mga winner, wala gid sila sa may natawgan, may nalabot, dululungan nga unattended? Yes. Amo na ang na-mention dere, Pumbutsam. And dogang pasang natungdan, kay total may ara man sila legal advice halin sa ilabi sining abogado, mapagwa man sila separate pagid nga statement regarding sa sining mga winners agod nga matahagan karon ang mga riders diri Pumbutsam. Kay ang isa pagid diri sa ginaayo man diri sa mga riders nga tinapat aragid ang winner nga upod yang ining motorsiklo nga iya sining nga nadagaan. Amo man na kuno kasi bring that pa kayo. Pero sa regard sa bunang concern, mapagwa sila sa statement pagid. Amo na ginang lotolat lang sa ila sa legal counsel. Diri karon Pumbutsam. Pero initially ang sa winners why pa sila sang may na-contact. Ang nakamention madre si Sir Eduardo Ritazo nga do kasubong nga gin sabotahe man ang ila siding raffle draw diri karon Pumbutsam. Kay based to sa ila siding initial dere ang record mas madamo ang gin raffle nila nga mga pangalan kumpara sa amount ako nga ila siding nabaton. So it means do madamo kuno ang way para kasulod nga mga cash dere pero amo pa na gid na consolidate nila kay hindi man na diri sa Iloilo kundi bugos di sa nga Western Visayas ang sakop sa gilas ni karon nagipatigayon nga raffle draw diri Pumbutsam. All right. Dali lang Jom. Isa pa ka pamangkot. Sang pizza 26 during sang raffle draw ara bala makita matandog ang mga premyo? Ang mga motor? Ang mga motor, ara bala? Ara ang Vulcan S, ara ang Bristol Bobber, ara ang Yamaha X-Max, kag ara bala ang napulo ka Honda Click 125? Wala. Nga man, hindi makontak? Amo na ang may gin sa bangkot man kita regarding sa sida nga concern diri Pumbutsam. Sa ila sida nga mga premyo. Amo na na-mention nga mas maayo nga mapagwa sila sa statement separate sa ila sida karon nga legal upod sa siding mga nagdalaog Pumbutsam. Pero for the meantime, amo lang niya naging plastad diri sa aton regarding sa amo na karon nga concern. Ito pati tablanay ang first portion dere no, ang statement ni Eduardo Ritazo, ang organizer sang One Ride 2023. So ako gali si Mr. Eduardo Ritazo, Business Development Director sang Creative Smart Ideas Events and Marketing Company. Kag kami ang organizer, sole organizer sang natabo nga event sa aton sa SM City Iloilo, which is One Ride 2023. And yari kita subong sa the only office sa CSI, Creative Smart Ideas, diri sa North Baluarte Molo, Unito Building, Unit 2, second floor, Iloilo City. Okay. So, diri kita sir, no? Una ang concern ni sa One Ride, no? Kay Yes. ang palamangkutanon sa rider nga gusto mathagan regarding sa raffle promo. Yes. Do kasubong kuno nga away nag-exist ang mga nagdalaog. Anong mahambal mo sini sir?
So, first and foremost, kami nasubuan gid sa Gakatabo Subong. Pero, kami, una sa tanan is gambal sa Gapanago. Puno kami. So, wala kami Gapanago, ari lang kami di sa Iloilo. Pero, may ginaatubang man tang mga other projects, kag hindi man maguntat ang aton pangabuhi, tungod lang sa sining issue. Kaya damo man kita dependar nga empleyado sa Creative Smart Ideas. So, with regard sa aton nga raffle draw para at least maahtagan man na Bombo Jomar ang aton mga tagpalamati. Kapin pa ang mga nag-intra sa aton nga event last November 26. So with regards sa mga blatant and derogatory nga attack or accusation sa aton nga event One Ride 2023, mahambal ko nga these are all baseless and irrelevant. Okay. So nga mahambal naton ini. First and foremost nga gapati kami and we are very confident sa aton nga event, most especially sa aton nga raffle draw nga natabo because we have followed all the provisions, rules and provisions that is guiding sang raffle event. So first and foremost, as per our legal counsel, nga ang aton nga company which is Creative Smart Ideas Events and Marketing Company is may juridical personality and we are a legit company wherein I don't know kung makita natin diri ang aton nga mga licenses nga we have a juridical personality and we exist legally. So that's one requirement. Kaya kung magpa-hold ka sang isa ka raffle draw. Ikadua, we have submitted all the requirements nga kinanglan para makakuha kita sang permit wherein ang aton nga gagovern sang aton nga raffle draw is not DTI but BIR. So nga BIR because ang aton nga raffle tickets is above 1 peso 99 cents. Kung 99 cents below ang aton mag-guide sa aton sina or ang ma-rule sang aton nga raffle draw will be DTI. And kinanglan kung DTI may exchange of merchandise. For example, may t-shirt na ginapakal in exchange of a raffle ticket or any product. Pero kung wala sang raffle, wala sang merchandise or product, kag ini purely ticket lang which is above 99 cents or 1 peso, BIR mag-burn. So may ara ka mo sa BIR? May ara kita sang permit sa BIR. And we have, thirdly, we have followed the process sang ginatawag na raffle draw. And we even drawn it publicly. Sa public, may galantaw ang aton spectators o ang aton nga mga audiences is just few feet away samtang gadraw kita. And after the draw, ang aton nga mga raffle, winning coupons naton was checked by a group of riders na gusto maglantaw kung sino nagdaog sa amon nga lugar, sino nagdaog, kaya i-verify nila. So, ang amon lawyer naghambal nga, after the draw, since we have followed all the rules and provisions governing our raffle draw with permit, is wala na sa aton nga control. So, take for example, ang ginahambal nila nga wala kuno sang Facebook account si winner. So that is out of our control. Example, this is answerable by yes or no. Si Lotto, may 300 million na pot money. Tapos, after sang draw, nag-declare sila sang winner, may winning combination nga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karon, wala sang may nag-claim sang 300 million. Maskin may nakita sila nga may nagtaya sang 1, 2, 3, 4, 5, 6 na combination. Is Lotto liable? Of course, hindi. Kamo na nakasimple. So, diri sa amon, we are also conducting nga ginpadala na namon sa legal department namon. Because we are also considering sang malicious intent, a possibility. That's the reason nga gindala na namon sa amon nga legal department. So, as of now, we will only cater with formal complaints kaya we have no obligation with those people nga wala sang claim. Our obligation are those people nga nagabot namon sa amon nga draw which was drawn publicly. Dira kami may obligasyon sa ina. Okay. Ang kabahin no ako na portion sa statement sa organizer sang One Ride 2023. Dugang Padre Bubutsam. Antes kita magpadayon sa kay Sir Ritaso? Okay.
galibog nagdugang paginlibog sang ulo ko Bumbo Jomar. Kung nga wala na sila sang katungdanan after sang draw. Di ba? Hindi ko mahangpan nga wala na sila sang katungdanan after sang draw. Kagin kumparar niya pa sa loto nga kung may nagtaya kuno sa kombinasyon nga 1, 2, 3, 4, 5, 6 kag may nagdaog kag why sa may nagclaim why na kuno iya sang salabton diha ang ano to PCSO do hindi man ko guro magpati mag-amo sina lantawa man bala maparaffle ikaw. Paano ikaw ganyat sang tawo nga magbakal sang imo raffle ticket? Bumbo Jomar? Paano ikaw makaganyat nga magbakal sila sang raffle ticket? Siyempre, iplastar mo dira kung ano ang posible nila madagan. Tapos karon kay kung wala sa may maklaim, why na sila isang salabton? Ay, naano istoryato ni man? Granting for the sake of discussion. First prize, isa ka sako bujawi. Second prize, tunga sa kilo nga lansang. Third prize, 1/4 nga siminto. Kag ang consolation prize, dulce nga bubot. Di si Kapa, kunti dulce nga bubot. Do you think may bakal sang raffle ticket mo? Bumbo Jomar, kung ikaw abi, mambala ko, Bumbo Jomar, bakli man ko dibisang raffle ticket Ang premyo, first prize, isa ka sako nga budyawi. Ang second prize, pilato ka niyang bako? 1 kilo lansang. Ang third prize, no ganito bumbuhumel? Bumbuhumel na, nalipat ko sa premyo ko. Ti mabakal kayan, mamangkot ang pila na Bumbo Jomar ang imo ticket mabakatagsin. Ti sa imo sining paminsaro, mabakal kayan. Ti Mayo, pas siguro mangilamon ka lang sa saran mo? Kanami sa imo siningan sabat. Paano nga wala na sila sang katungdanan? Hindi ba? Kay natapos na ang raffle, may mga ginpanggabot nga pangalan kag kuno ginpang-check sang iban nga rider araw-araw pa sa 13 sa ila ni isa wala gid sang Facebook account or any social media account. Subong nahibaluan ta nga sa 13 sa ila hindi sila makontak. Ano ni sila ginpang-kidnap? Joms? Tiya mo na gani ang ikaduwang source, no? Tiya butang ta, kung why na gid man abi nag-update pa kada nila Facebook at sitrang iban, why gid man. Pero amo nang hamba di ka iban nga riders nga tikuntani kung sa cellphone, matawgan. Kaya ano na mo, raffle na lang lain tada ka number, butak mo na karukon. Basta magabutan to number mo bubutam, amo nang isada ka ginapamangkot man dre sa nga piladari karon ka mga motorcycle riders. Kag sino man yang tampuhaw nga gago-gago nga baklo niya 100 pesos ang isa ka raffle ticket kag butangan niya na iya sang cellphone number sang iya tupad balay or sang cellphone number nga hindi makontak. Hindi ba? Pero ang paano nangin irrelevant? Paano nga nangin baseless? Paano nangin derogatory? Joms? Pero ang nahambal din nga hindi man silingon nga away na sila sa katungdanan. Ana mention din nga may obligasyon sila sa winners. Nga mga nagabutan diri karon ang ila sila nga
pangalan Pambutsam, pero hindi pagid matag kung bala anong plano sini kay tiway nagasapat amon nga mention nandere nga mapagwa sila statement liwat regarding makunanong advice man sang ila sa nga legal diri Pambutsam. Ihudi kang garoya. Nagdaog na ko sang Vulcan S460 or 640. Nagdaog na ko sang Bristol Bobber. Nagdaog ko sang Yamaha Inmax. Consolation prize winner ako sang Honda Click. Hindi pa ko magsabat. Patsyon ko pa akong cellphone. Hindi ko pa pag-i-claim akong price. Bugkusan ko ni ka... Bugkusan ko ning 3C ka motor ni ka kadina kag ilapdo sa taludtod sang amo sinang paminsaron nambot kon mompawan siya, Joms? Hindi man. Hindi. Hindi kay ikaw ga pangabay, hindi lang. Amo gani. Ang isa pa gid rin ang mga question diri sa mga riders Pambutsam kay ang sagin patigayon nga do kasubong kuno nga gin sila dogin patalang bla kay ang information diri sa mga riders alas 3 ang raffle draw Pambutsam after abi no sa ilang sila nga motor pa rin halin sa may Mandurriao pakadto Santa Barbara, so nagbalik sila ang iban way nagdiretso anay di balik sa ila sinay kaginhalinan kay alas 3 pa man nagpalauli nagpalanyaga nagpalpahuway, so pagbalik nila kuno mga pasta 2 PM akibot sila kay natapos ta kunong draw no muna na tingala sila bla kay alas 3 kuno tapos pabalik nila way na tapos na ang draw ang pathag diri sa aton asudo kay Mr. Ritaso antes pa man gin hiwat ang ining event November 26 may mga prior information dissemination na Pambutsam sa ila kung sa diin aging plastar man ang raffle draw nga alas 12 sa udto bulahon no kung gaboton to abi kung sino to ang mapalaron nga nagdaog sa sining one ride raffle kibot lang sila kung nga atin nakalabot sa mga riders nga alas 3 ang ining raffle draw ngati ang sa ila information ngin palapta alas 12 sa udto ang raffle draw adiri karon Pambutsam kagamoto kanting Blascar Manila tus publiko. Actually, naka-live man kani no, sa social media ang ila sini kagin patigayon nga raffle draw. Kag ang ining regarding man no, sa sining isa pagid sa palamukutanon mas sa mga riders kay ti katuyuan man nga makasulod bala no, mabit man tong record sa Guinness Book of World Record nga ti may pinakadamo dati nga motorsiklo nga dulungan nga nagpamusina at the same time pinakalabat mo na ang content dito Pambutsam ka pamangkot sila kung nga away tang sining representative halin sa Guinness Book of World Record. So babatag dire sang natungdan kay umpisa sang pandemic kay stricto na nga gina limit no ang hulag pero prior pa man antes magani sa pandemic may mga representative demand sila ang Guinness nga tindra sa area agud nga ma-assess bala kung makasulod o kung makabit gid man sa record ang pathag dere away gid man sang representative halin sa Guinness Book of World Record pero ang medium dere pamagi na lang sa communication pamagi sa system na lang diri Pambutsam kung sa diin ang ginbayad tong 500 pesos para sila abing registration fee dala na da ang ining ginatawag nila di karon nga RFI no o kon radio frequency identification. So sa sining RFI dire pala sa registration gina-count niya na sini ang number sa mga participants o kon mga individual abing nga nag-entra sa nasambit karon nga event. So with that, kung pila man to ang ma-count abi pa maagi sa radio frequency identification, so mo na siya ang sulod dito sa Guinness Book of World Record Pambutsam. So pamagi sina no need nga may personal ginabing individual halin sa Guinness nga ti magkadto gidre agud nga mag-witness sa sining tumalagsahon tagdako karon nga
event diri karon Pumbucham. Ari palaliwat no pabatita si Mr. Eduardo Ritazo, ang organizer sang One Ride. Okay. Are ang ikaduha nga ugnat sa interview ni Bobo Jomar. True sa dayon that time. So ang mahambal ko, that is a false statement man gyapon, because days or a week before sang aton nga event sang November 26, gin-post na naton sa aton nga social media page, which is a Facebook page naton, ang aton nga schedule of activities. So everybody knows, o nga nakakita sa aton post, we have even GCs from, may GC kita from Aklan, ginano ginamon specific may GC kita Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Bacolod, Iloilo City, provinces, pero damo ko nga GC naton sa mga vloggers, and gina-share naton ang mga schedule of activities naton sa aton Facebook page and sa GCs naton. Nga ang nakabutang dito nga ang draw naton is 12 noon of November 26. So amo na gani hindi man naton ma-control ang comment sa Facebook, ila na ya imagination, ila na ya right man to comment, pero may ara kita basihan wherein ara it sa aton nga social media account, and we have distributed the schedule sa mga GCs, not only in GC but ara sa mga communication letter naton with PSTMO, with Mayor Jerry Treñas, kay copy furnish man naton sila sa mga schedules naton, even sa aton nga Santa Barbara Municipal PSMO and Mayor Dennis Superficial, kinahanglan din naton ihatag sila ang mga schedule of activities naton para everybody will be aware and will be guided accordingly. Okay, ang isa pa ka question para at least ma-relay ko na lang. Sige. Ang sa mention ka mga riders, pati ang katuyuan sini nga makasulod kita sa Guinness World of Record. Away ko no sila may nakita ang representative dito. Actually, it is between sang Guinness Book of World Record naton kag sang Creative Smart Ideas. Actually, before the pandemic, they are sending representatives. But sang pandemic time, they have designed this platform nga amo na ang ginasend nila link sa ilang database dito or sa ilang system. So they are no longer appearing personally. It really depends if the organizers would are agreeable and willing to spend sang ila mga accommodations dire. So pretty much nga ang aton nga event, mabalta ang event naton is successful in the sense nga wala sa may na disgasya kaga taway man natigayon ng aton nga event. Pero in general, ang aton nga event is a failure. It's because wala naton makuha ang Guinness. So ang Guinness na padala sa system nila, which is ang mutong makita naton sa pag-entrance. So dila nila gina-count and automatic makadto naton sa system nila, which is we have that RFID nga radio frequency identification nga system para ma-count ng number of participants. Now, in terms of financially, ano gidya? Perde gidya ang organizer. So gahambal gani iba nga negosyo ni nga abi hindi negosyo. Negosyo ang pag-organize sa isa ka event nga pareho sini. Ginaprangka ko na ang mga listeners naton. Nga sa pag-umpisa pa lang sa pag-mobilize pagkadto mo sa Aklan, tipunon mo ang mga motorcycle riders, pakanon mo, di mo inapaon. Kami may gina-sustain ng mga empleyado, may mga marketing associate kita, di namon kwaon ng ilang mga sweldo. May ginamaintin na kita para sa diri sa ginatindugan to subong mga opisina, ano ibayad na ni karon kung wala ni negosyo. Now, kung hambal yung serbisyo publiko para sa aton mga media, ang aton mga tagpalamati, they have the right to be informed sang gakalatabo sa aton palibot. So, hindi gali ka mo kuha sang sweldo kakinanglan, this is a public service, hindi kay may ubra ni galakat ka mo, gapliti ka mo, of course in line kinanglan may sweldo. Ang media is the best example nga kinanglan may ga-earn man through sponsorship. Ang aton mga politiko
public service man na sila, hindi sila magsweldo. Amo man nakasingkit. Same true sa amon. Sa pagbumbil sa pagrikuriga nato na nagkanta-kanta, one ride. Ang driver naton, alangan thank you ta lang na siya. Alangan thank you ta lang ang salakyan niya. Ang pagpahimo pa lang ang pag-ano sa mga gadgets, sa mga trumpeta, diin ta nakapaon, baklon ta ina. Hindi na balas kag bato. Puro ina kwarta ang kadlagan. Pero ginahambal ko na nga daan nga financially perde gid ang organizer. Maka-attest kita ni kaya ang aton nga source of income supposedly is the raffle tickets naton. Okay. May mga marketing associate kita sa Aklan, which is coming from Motorcycle Riders Man. May marketing associate kita Capiz, Guimaras, Antique, and they are all can attest nga ang aton nga raffle draw ticket selling is a failure. Okay. Hindi na yan, Mr. Ritaso, hindi niya pagdalahiga ang midyada sa kung ano pa na yung imong asa. Oh, di na niya pagdalahiga ang midyada. Sabtalang yung imo, siniya nga katungdanan, dira. No? Gamito'y lakip mo pa na yung midya, may tiro sa akong kron. Jomar, Joms? Jomar? Amo na, damo gani ang mga riders, dire bubutsan mo, nag-comment, diba, nag-view subong. So muna ang isa pag dire sa luyag matagal kami naganap ta subong nga picture no ang aduhan ni ka winners ang Vulcan S650 kag grabe nga pataganay ba pro natapos lang duha ka statement ni Ritaso wa gyud ko matagan Jones so anyway sige lang ano niyang parte sa nagalaptan ng mga picture na amo gani ang again post ini siya Bumbutsam anonymous ang nag-post tapos gin share ya bla sa ka riders nga mga page ni sa social media. So may nag-post diri nga nag-claim siya sang Vulcan, Kawasaki Vulcan S650. Tapos lalaki kasi secret bukero lalaki mo ang butang din pangalan. Tapos ang isa ni ang Bristol Bobber S650 man. Adri Bumbutsam may doon nagapungko nga babae. Munang nabutang diri tapos may nangala pa rin sa babaw. Congratulations, miss. Tapos ang nag-post ni anonymous man Bumbutsam. Pero ang bathag rin sa to ni Mr. Ritaso hindi matuod na amo ni nga mga picture abi nga amo ni mga nagdalao nga nag-claim na asang ila sila nga mga waiter kay amo to gani na mention nga based to kita sa statement naman ni Storyata ating ko adila gani ka pakigangutan ang ini nga mga nagdalaog diri karon Bumbutsam at least nga klaro ngati ang iba nagapamangkot nga kuno nga gin anonymous to aga nag-post abi no sa sining social media asa sining duha diri ka mga personalidad nga ang ginalanta mo ni ko ag nadaog no nag-claim na sang ila sining premyo o kada ding major prize abi nga dako nga motorsiklo ning Kawasaki Vulcan kining Bristol 650 Bumbutsam ang sigurado lang nga Vulcan diri man gila sa Western Visayas. Okay, bailan na mga Vulcan. Luyag ko may baluan, Bombo Jomar. Seryoso ang istorya. Ano ang spelling sang nakabutang to nga Guinness Book of World Record nga para gusto nila nga mapasulod sa Guinness Book of World Record? Anong spelling sa imbitasyon? May ara, engineer, nakabutang dira? No? Wala, no? Kaya ang spelling sang Guinness Book of World Record Guinness. Diba, si malang ang Guinness niyang namin niya sang organizer nga yung lang niya mapasulod sa Guinness Book of World Record basi hinis patag bala niya sang kabatuan? Ikaw ter-check mi Joms? Basi hinis patag niya hindi yang Guinness Book of World no offense sa manuha sa kabatuan ba si hinis patag to yung wala nakamot hindi ang Guinness Jobs kagayawa ko ni kapangita daw ay man nagagamit ang Guinness Book of World Records ang RFID
Ang RFID niya doon yan sa salakyan niya ng LTO nga gina-checkar bla kung ang imo sining salakyan updated sa registration. Bisan ano na lang Oh. Joms? So muna at least na-plastad rin ni sa Libo Butsam. Ang kay may plano kuno mga riders man subong matipon man sila kuno subong hapon. Matipon sila kag mano? Matipon sila kung anong mga concern nila palabot man nila di kuno liwat. Itabatihan taman ang ila sa nga side matapos kasi nabatihan man nila ang ining statement man halin sa organizer karon sang One Ride 2023 dari Carbo Butsam. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Jomar Villa. No? Why kami alabot kung namirdihan kamo sa pag-organize sa sining One Ride? Ang punto sinadriya banwa kay may money involved. May gintanyag kamo nga bagay in exchange for money. Kwarta. Kasi mambakang kung sino na karoon nga money, Oh? Pero sumlas ang kilala ko, grabe akong cellphone, alam la. Balaan niya nga damo-damo akong sindan. May nakabutang na diya nga dahil nga sin to money. Oh. Si Mani, gali akong sindan. Grabe ba? Lama-lama akong cellphone, kilala yun na si Mani, sin to Mani. Anyway, amo sinabalabanwa, no? May kwarta nga involved, kag ang kwarta nga involved, hindi lang kay siling pisitas, hindi lang kay siling 300, 200, kunti linibo, or even malabot sa milyon. Tapos mamba ka lang imo yang pagkatapos ang draw, wala na yasang labot si Creative Smart Ideas. Tidiin ina iya naghalin nga very creative and smart idea ang statement nga mo sina Mr. Ritazo, sir, nga makambag ka nga kay natapos niya ang draw, why na kami isang labot dira iya? Hindi bla? Kay kamo ang nag-organize sining nasambit karon iya nga One Ride 2023 nga may lakip sining raffle draw kag may tinutuyo nga ma-break ang record or bisan wala man sang may ma-break nga record, malakip sa Guinness Book of World Record. Tiway man gani isang representative ang Guinness, ti magamit ng kuno sang radio frequency identification. Paglibog ulo ko do. Tuway man nag-aamo sinagabase ang taga Guinness. Kay usually na bisan sa padamo-damo lang mabuksan mo nga tansan sa isa ka minutos, ara gina yang representative sang Guinness. No? Kag din kay mo ya kakita ya sang raffle draw nga isa na ya kasimana, hindi na ya makontak ang winner. Why ka man sang ipakita sini nga nawong sang winner? Why ka man gani isang ipakita nga aktual nga premyo? Ang premyo makita mo ti sa poster guro nila Bibla? Kaglihog ko Bombo Jomar, balikan mo to ang gin-interview mo nga rider nga nakabati nga ang draw masugod alas 2 or alas 3. Tinanyaga lang sila. Pagbalik nila tapos na. Kay gali sa aton sinima kabumbo sa mga communication sa Creative Smart Ideas alas 12 kuno to masugod ng ila draw. Ti sinong nagasugid sini sa ila sang minatod? Ha? Aber? Ilugan nyo bala ang raffle draw o raffle promo sang or any promo sang Bombo Radio.
Magambag kita nga 6.5 million pesos ang kabugusan nga premyo nationwide. Tupa ginaya nga atupa. Sa aton sini nga daily draw, ang premyo yan nagahulat sa winner, hindi kay winner nagahulat sa premyo. Paglawag iya sa ngalan sang winner, kadto sa may anom lang siya kauras, kadto sa didro sa istasyon, pagsaka yan sa ibabaw, i-counter check na, ginapangayuan siya sang duha ka valid ID, recent valid ID. Paglantaw, pagtsikyar nga siya, sulod diri sa announcer's booth, interviewon, hatag ang 500 pesos kas, ginapaisip pa siya pinanid, 100 pesos, 200 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Pagtapos siya isip, ginahatag, ginadaho na yun siya ang balde sang urukan nga may unod, balor 700 sini. Nga grocery goods. Kaginapahambal siya, ara ang presensya niya, kay man lehitimo. Granting for the sake of discussion, abi, sa aton sinima kabumbo, sa prangka nga istoryati, ride, lingaw-lingaw, brubusina, kadira, pero ang mayor sini nga tinutuyo sa mga nagpasakop dito, sinya, kabay pa magpuli ko. Antes ko magpuli, may tawgan ko sa balay. Ang tawgan sa balayaw, tawgan ko to sa balay, ang akon paryente nga kabalo magdala ka motor. Kay panigurado, kung magabutan ako, 2 bilog sakyan kong motor, yang isa, padraybon ko siya. Ti matiner ginatuya ang kutob sa mga nagbarakal. Sang tiket. Ti pero kung nagbakal ka sang tiket, nagasto kami 2,000, 5,000 pesos. Tapos nagapamangkot ka, nura susugod ng rapol man. Bati ko do, alas 2, alas 3 man to. Why man sa may nakahambal to sa mga rider nga alas 12, gali, tani nagtiner sila dito. Kung ara lagi manabi, kung may nalawagan, araw-araw pa. Why to yan nakaupod ang mga nalawagan sa mismo amo sadto iyang adlaw? Hindi pala, magpatigayon kita sa market draw, barangay draw. Paglawag nga ni Nito Tarugtog, are ka di sir, bayaw, kamutin mo na, may ID ka na, pa-photocopy to, dala di, paghatag yung ID, photocopy mo na, i-counter check kung siya giman, are daw ni mo premyo. Kung ang kilala ko pa gani nga rider, siling niya, paon lang to ang Vulcan, Kawasaki Vulcan, paon lang tong Bristol Bobber, paon lang to ang Yamaha X-Max, paon lang to ang napulo ka consolation prize nga Honda Click 125. Tida mo nagtukob sa paon? Sa aton sinima kabumbo? Pero karon mahamba lang yang organizer nga pagkatapos ang draw, may nalawag na iya nga mga pangalan, why na kami dayalabot, no? Grabe ba? Amula na iya gali kahapos, boss! Maparapol ako! Ay, hindi. Sa Pizza 31, maparapol ko. Ang balor sang ticket, tag 50 lang bilog. Ang first prize, house and lot with the car, brand new car. Ang second prize, house and lot. Ang third prize, ano to gani? First prize nila? Vulcan, Kawasaki. Ducati ang ako niya 650cc. Ducati, third prize. Ang consolation, engineer. Ang consolation prize trip for 2 or trip for 4 or for 5 5 para nga masadya sila. Consolation prize 15 ka bilog nga madaog sa consolation prize gabuton. 1 week vacation sa Israel.
Oh? Tag 50 lang ticket. Tip pitik sintas pag pizza 31 nagpinanggabot na to. May nagbarakal sa akong ticket. Damo-damo na bakal ticket tapos nagpinanggabot na to. Tapos sila man bi karon abi engineer. Ginatawgan ko hindi makontak mambala ko tiol. Nagrapol na to. Hindi sila makontak bala sila dai. Di paano yang kwarta ngaging bakal sa ticket mo? Ano matabo to ya? Di ba? Sus Maria kagusip mo. Anyway, lapaw naging ko abis latid mo sa aton sinimatag Palamati pero sugpunan ta pa ining dugang karon niya nga may impormasyon may kang tanan sa kontrobersyal nga One Ride 2023. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ngayon si Bombot siya mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ora! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ining weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos ng musical extravaganza. Kaupurang Technocrats Band sa Concert at the Plaza exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9 Saturday. Sa tion sa kamong musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan ng mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among nga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbakal lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagbabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa panahon sang Pasko, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Salamat gid kay Bombo na Hana Andasa for sitting on the program last Saturday. Kag-interview sa aton nga winner nga Sigingging sang Pasig. Sa inyo tanan mga kabombo, I am back. This is Tita Regine and ready to give you the beautiful stories nga aton nga na schedule nga pagabasahon sa sani nga hapon. Gani ginaabi-abi ko gid kamo tanan. Good afternoon and welcome. And first of all, i-check ta ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, it's 21 days to go before Christmas. 21 días na lang bago magabot ang Pasko. Kulang pa ang mga Christmas lights nyo da? Ano pa ang inyong mga kulang-kulang sa inyo dira ng mga Christmas decors or galibog ulo nyo? Ano man, ma-shopping ko, mabakal ko items or mahatag dalag ko cash?
bilang gift sa mga necessary people. Anyway, sa sininga hapon, I hope nga makarelax na naman kita tanan-tanan and of course, padayon nga mag-enjoy sa mga nanari-sari yung mga istorya nga aton nga ma-encounter as we bring you this program kahapon lamang. Today is Monday, December 4, 2023. Ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo and sa inyo mga istorya dira base kon manugtapos na i-email lang dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala na, ipalupad na, idulong na diri sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na gid si JRO Claret for the song Ngano. Good afternoon and welcome. Ito na lang maski masakitan lang ko. Dawat-dawat na lang, ang tuso na lang, kay di na kita daw sa bula ang tanan unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda kung di yun ay kita. Ang ikaw ako usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang bulabaw, gugma lang o walay lain. Apawa mo kini ibalo ka, tulo na lang.
sakitan lang ko. This would always remain one of my favorite songs. Ngano, J.R. Claret para sa inyo. Well, if you're wondering, last Saturday, sa nagpungko diri si Bombohana, nag-interview sa aton nga winner, nga wala siya nag-announce ang winner nato naman for last week. That is because nagambal ako sa iya, ako lang ang ma-announce ang aton nga winner, and I am going to do that before ako nga mag-exit karon. Gani, bantay gid ang aton nga mga letter senders nga nabasahan ang ilang mga sulat last week, because isa sa inyo ang pwede gid nga mangin winner naton kag pag-interview naton this coming Saturday. For the meantime, I hope nga ready na kamo dira, relax na kamo, and waiting na sa pagbasa, pagpamati nyo sa mga istorya nga ginpalabot diri sa kahapon lamang program. Good afternoon again and welcome sa tanan-tanan joining us this afternoon. Again, this is Tita Regine, and our first story is the part 2 sang istorya ni Nanay Del sang Zaraga. Dear Tita Regine, on college in Reg, year 1952, to decide of what to take a course or degree was very difficult. My dear parents nagsuggest nga i-try ko nga magkuha sang entrance exam sa Iloilo Normal School sa La Paz, Iloilo City. Anyway, ang among nga balay was just 100 meters away from school, so libre ang pamplete. Inday sa linggo kay nanay, pag makapasar ako, nay, ang para sa plete, ibakal ta na lang bayo, nay, ha? Abaw, nagsugot man si nanay, dear. Oops! Swerte, nakapasar ako. Lipay-lipay, gidwi. May condition, inday. Every month, new dress, gid, ha? At first months, smooth going. It was first semester, practical art subject. Being offered includes gardening. So diri inday, kalbaryo ko naman. 10 meters lang and 2 meters wide ang plot. Abaw, anhon ko ini kasadol kag tanom sa vegetables. Ano ang mahimo ko inday? Kundi hibian si nanay. Ang mga classmates ko, all girls, dali na lang mahuman ila project. Di kay kontra. Gusto ko mag-obra. Sagad ko iya katukar sang harmonika sa puno sang kahoy. Abaw, nanamian mga classmates ko mamati eh. 3 na lang kaadlaw, kag inspection na ni sir. Sus, wala ko mahibalo eh. 5 ka boarders ni nanay, babae lalaki, nagplano nga i-surprise nila ako kay sobra ang kaluoy sa akon. Tingala ako in Reg, nga alas 5 pa lang sang hapon. Ara na ako ya sa balay, sila wala pa kapauli. Gali, may secret sila ni nanay. Nagapangayo sila kwarta, ibakal sari-sari nga vegetables kag itanom. Inday, absent ako isa ka adlaw, nagka-fever ako, sobra kahadlok sa lago. Kinakita ko gid ang lago sa iban nga plat. Inday pagbalik, klasiko, diretso ako sa garden. Nakita ko ang plot nga 10 meters by 2 meters. Katahom sa mga vegetables. Perfectly arranged. May kamote tops, alugbate, kag tambok na nga tugabang. Abaw, Reg, daw malipong ako sa kakunyag. Daw ano bala? No effort exerted. Just overnight, ready for inspection dayon. In Reg, my parents were very supportive and cooperative. I know very well, palangga nila ako. But, I am not a spoiled brat. Inday, dako ang pasalamat ko sa mga boarders, especially sa kay Nanay Dear. The day came for inspection, si Sir gave me a grade of 90%. Inday,
sang tukar ko lang, sang harmonika, no? Thank you, dear Lord. Inday do kalawig na sang story ko. This is the last episode. I have to share about the harmonica, which has its own story to tell. In the red siyang 14 years old ako, second year high school, samtang nagatuon piano, widow, dira sa atubang sang isa ka mall sa May La Paz, Iloilo City. Subong, sang una ginalakat ko lang. Inday nga nga wala man ako mahadlok, how? Huo inday kay may love for piano, nagapalang lapaw. The whole summer, I did it. Kay si tatay namangkot sa akon. Ni, it's summertime. Ano gusto mo tunan? Typing, stenography, or piano? Tatay, piano gid. So, piano eh. Head over heels ang akong nga joy, inday. Or heels overhead. Inday, ari masadyagid. Ang magulang ko nga lalaki, may harmonika. Magtukar gani, crush na crush ko gid, nga makahibaluman. Hambal ko, Toto, may I borrow your harmonica? Sabat niya, no, may laway ko na ina, pabakal ka bala kay nanay? Oo, Toto sige lang. Asos, paghalin niya, mapraktis siya boy scouting. Dayon kukuhaon sa iya maleta, hugasan sang habon, isalod sa gripo, running water, kag ibulad sa init. Pag malainday, abaw, ano man nga nakadaog ako sa loto. Di kay swerte man, nagatuon ako piano, kundi balaan ko, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. So, diri ako nag-start sang personal study ko sang harmonica. First piece ko, Silent Night. Sol, la, sol, mi, repeat, re, re, fa, etc. Halagid inday, balik-balik, come to mastery until I mastered Silent Night. Next, nag-piano lesson ko. Wow, I got it. I won the game. Kay Nanay Dear naman, nag-ayo ako baklan harmonica. God's grace, may Chinese border si Nanay, may store sa city. Good luck, gid. The following day, may ginduhol kay Nanay. A brand new, big harmonica. Abaw, abaw, abaw. Hindi madabot ang langit sa kalipay ko, inday. It was a birthday gift of Nanay to her darling. Talawit, pero mabuot, nga palangga del. Yes, inday, Reg, I dared, but with care. My dearest brother didn't know my dare, but after a week, I told him the truth. He answered back, sige lang niya, tudloan kita iban nga songs. I am so happy, inday. Love and respect reigned in our family. Thank you, Lord. Tuha na kami nagatukar. I am so happy and accomplished. Inday, if there's a will, there's a way. But do it in a gentle and a polite way. Inday, thank you so much for reading. God bless you and your family. Keep safe always. Kag may best regards sa kay Toto, Bombo Amay, and Inday Rojane. Dedications, Inday Dear, may special request palangga. Thanks forever. Blessed and good day to all our friends sa Massage, ang brothers Denmark and Daniel who are so friendly, nice, and accommodating. Si Brother Adele, Tita Vlog's classmate before. Our best brother Nick for the whole session of 1 hour therapy, endless conversation, discussion with Tita Beng and Nanay Del. Very interesting topics about church, good, and nature's bounty. Seatmates namon ng mga ladies, Leda, Nenit, and the rest, who are full of smiles, and the rest of the gentlemen. Mga cousins ko who are attending the therapy, Tito Sammy, ni Adis, Tita Vlogs, ni Olive, ni Vidad, Inday Melda, Toto Arlie, a full-time driver owner. Thanks, Gidto, Toto Ricky, we pray for your speedy recovery. Brothers and sisters, sister catechists, DepEd brothers and sisters, blessed day. All may Kasimario, Kasimanya, Kasimanwa,
Happy blessed day to all faithful, talented, brilliant KLP coordinators or contributors, mga coordinators manakon niya. KLP contributors and listeners, God bless all of you. And to you, my dearest in the Reg and family, keep safe always. Blessed day, God bless. Another special request to Inday, you read a poem about Anilaw by Liza Martinez. Inday, correct ako? I was so impressed, very much interested. Because Inday, my father, pure gid na ang Anilaw noon. So sa nabatian ko, si Ma'am Liza, dumaano gid ako, the content or theme of her poem, may anggid sang ginsulat ko. When I was a high school student, only 1 or 2 paragraphs, which I dedicated to my father before. Congratulations to you, my dear Lisa. Basi Inday Lisa, magparyente pa kita. Basi Lola Del mo pa ako. Inday, basi may reunion kita attend ka Gid Palangga, ha? God bless you. So thank you so much, Gid, sa kahapon lamang program. May the Lord always grant you abundant blessings and good health. Love you forever, Nanay Del Sanzaraga. Karami lang niya kay Nanay Del, no, in her age. Paka very energetic pa, kag do kisi-kisi lang, do wala ginakapoy. Kag karami isang iya nga mga ginapang-share dito sa aton. And she has so many friends. Lots of friends loving her. And of course, mga paryente. Encourage mo sila daan, Nanay Del, nga mag-share man sila sa ilang stories dito sa KLP. So thank you so much, Gid, and may the Lord also grant you good health and long years to be with us and to be with your family. Salamat sa liwat. Oras naton, it is now 2:37. Magapanumbalik ang kahapon lamang program with more stories para sa inyo. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kun sa mga volunteer groups kag magbulig o kun magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sang pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Hindi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Kurete si Isa hapon, ari naman na luyag i-share ni Lolo Ernie. Dearest in the Regine. Mayong hapon dira sa imo kasi tanan-tanan nga tagpalasakop kag sumulunod sa siniyang programa kahapon lamang. Ang i-share ko subong among isa ka bahin sa akon kabuhi nga base pa lang makahatag man sang bisan gamay lang nga leksyon o inspirasyon man. Sometime in 1950, the four of us, duha ko ka mga magulang nga mga lalaki, kag ang pakaisa ko, we went to Queen Theater sa corner dira sang Rizal Isnart Street. Ara lang da sa may Maria Clara ayon. The movie was about the life of Ernesto Bohol, the founder of Bohol Colleges. As a young boy, he happened to be a limpia bota or shoe shine boy. So in one of my letters before, I had told you that ako man nakaagi man sang panglimpia bota before. Wala lang kaya nangin founder sang isa ka school or college, but was just inspired of what my namesake had done. So antes ako nga nangin limpiador, permi ako nag-i-standby sa isa ka maayo kag pulido nga limpiador dira sa Atubang, sang sini no nga lugar dira sa may Calle Ledesma. Siguro sa mga kapareho ko nga seniors, madumduman pa nila si Kalkag, maayo kag pulido nga limpiador. Ngang iya agi sa pagpanglimpya, makabig nga Palace Shine. May mga limpiador dira sa Sini Palace nga mga maayo man manglimpya, Palace Shine, kay tama kahining, kag silinggan isang iban, bisan langaw, nagakadanlog kon maghapon. So dira ako nagtuon sa paglimpya bota. Kag sang nagumpisa na ako, ginhimo ko man nga ang agi ko Palace Shine man. Okay man ang pangabuhi sa limpiador. Ugaling para sa akon, daw hindi ako kontento. Ang bayad sa isa ka pares, like itom or pula, 10 centimos. Kag ang kombinasyon, itom puti, pula, puti, 30 centimos. Ang pasta ko nga may shoe polish, 30 cents. Kag ang dako, 60 pesos or 60 cents. Di ba na, mo ka na sinasang malimpyuhan nga sapatos? Tungod nagasinultiro na ako, wala ako nagtiner sa pagpanglimpya bota. Nag-houseboy ako. Kag nakaabot pa gani isang isa katuig sa Bagos City, Negros Occidental bilang houseboy. So pagbalik ko sa syudad sang Iloilo, nagbalik ako sa pagpanglawit kag pagpamanday. Kung wala obra, pang-drawing, pang-lettering, o paminta sang balay. Nagbaylo lang ang akon kabuhi sa makapadayon ako sa akon pag-eskwela sa high school kag college. Sang nagmaestro na ako,
There was a time in my life when I was able to pass by the place where I learned how to shine shoes. Kita ko si Kalkag, he was still shining shoes. I even had my shoes shined by him, and we happened to have a conversation. Amo ini ang amon nga dalagan sang amon nga conversation. Me, nung nadumduman mo pa ako, him. Doon din ako kadumdum, siling ko, gabulig-bulig, guti sa imo sa una, sang wala pa magsunog. Tingin tulo kay ako sa madugay. Kag sang ulihin, nagsiling siya, ay, oo, ikaw galito, ang nagabulig-bulig sa akon sa una. Ti, kumusta ka na? Sabat ko, sa kaluoy ni Lord nung nakatapos gid man ako sa akon pag-eskwela, kag nakamaestro na. Ambal niya, mayo kay imo, kay nagtutom ka. Ako, amo manigi hapon, kayod man nga kayod sa pagpanglimpya. Wala naman ako sa mahimo, kay tigulang na ako. Pagkatapos niya sang limpya sang akong sapatos, ginatagan ko siya sang isa kagatos. Kagkambyuhan pa kuntani niya, apang ginpunggan ko siya. Nagpasalamat na lang siya kag nagsiling, pulo pa masyar lang diya. So tubtob na lamang diri Inday, kabay pa nga ubayan ka ni Lord. Always ang sagihapon. Lolo Erning. Well, pareha ko mo, no? Nga nangin shoe shine boy. Ang diferensya lang siguro because ikaw, mas gintutukan mo. Mas gintaasan mo ang imong dreams, ang imong goals sa kabuhi. That's why, halin sa pagiging limpya bota, nag-houseboy ikaw, pero gintutukan mo ang imong pag-eskwela, tubdog nga nakakurso ikaw, and then nangin teacher ikaw. So siguro sa kay Kalkag nga imo nga nangin mentor sa pagpanglimpya sang bota, he got so contented na, or daw wala siya sang nangin drive para nga mangin more than a limpya bota siya sa ulihi, or maybe he enjoyed doing that so much nga ti wala yan na nabatyagan, nagalipas man ang panahon, ti hastang sang ulihi ikaw naka-teacher ka na, naging teacher ka na, tapos when you went back sa iyang lugar, nakita mo siya sa gihapon. And still the same, no? Nagapang limpya bota. Why kita thumbs down sa kay Kalkag, but why kita kabalo, no? Basi kon he really enjoyed it so much. Ang nanging passion niya na, no? Ang atong buluhaton, ang mga limpya bota, or maybe he is really short of the finances, or maybe may mga ara man siya, mga handom man siya sa iyang kabuhi o galing wala niya gid ma-materialize for whatever reason. But anyway, the comparison, no, is so very clear. Like, you can always have a humble beginning. Pwede gid na. But depende si tao. Kung luyag mo nga taas-taason ang imong mga handom sa kabuhi mo and strive nga malabot gid ang luyag mong handomon, you can always, no, get yourself away from the humble beginning kag mapauswag mo ang imong kaugalingon. Of course kanami gid nga ti you went back to him, nagpasalamat ikaw sa iya, and you relate to him, no? How happy you are. Kag ang inabala nga ang imo nga nangin success is partly because of him also nga nag-inspire sa imo nga mag-umpisa with that. Kag gintaas-taas mo ang imo nga mga dreams sa kabuhi. That's why from being a humble nga shoe shine boy, nangin isa ka na ka-teacher. And how we all wish, no, nga si Kalkag, nga imo nga nangin mentor, kung tani man, no, but I'm sure all of us may ara man nga mga ginapanghandom sa aton kabuhi. It's just that depende na lang sa aton kung how far, no, we could go para nga malabot naton ang aton nga maginhandom sa aton nga kabuhi. So lesson learned. If you want to
be somewhere else, well, kinahanglan, taaso naton ang aton nga mga handom, and we couple it with determination, with kapisan, and being focused sa kung ano ang luyag naton nga ma-achieve sa aton nga kabuhi. So salamat gid sa imo, Lolo Erning, sa bago naman nga istorya ang imo yun share diri sa aton. 5 minutos bago magabot ang tak ng alas 3, magapanumbalik kita, and we hope nga ang isa pa ka letter diri madiretsuhan gid naton. Magabalikan kay LP with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa mga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit ng kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Ang program mga kabombo, and it's time to award ang mga nadagaan sa aton nga lucky winners sa 1-2 Panalo Year 22. Aridri sa aton nga studio, kag very excited nga magabaton sang iya nga nadaugan. Good afternoon and congratulations gid sa imo, Sir Wilfredo Lozada. Good afternoon, ma'am. Si Tita Regine ako. Kumusta ang Balatyagon sa isa ka winner? Sobrang kalipay ko nung matawag aking pangalan. Oh, Tagalog ka, sir? Oh, Tagalog ko. Dugay ka naman diri sa Iloilo. 85 na ako dumating dito. 1985. Wow, until now nagatagalog ikaw gihapon. Oh, hindi ko pa rin Pero pure ka gid nga taga Bulacan, Manila. Bulacan. Uy, daming mga taga Bulacan dito. Mga platero. Platero, correct. Platero din ako ikaw platero ka din. So, in your free time, nagsulat ikaw sang imong mga entry siguro, no? Kaupod mo si misis mo or mga kabataan mo? Sila naglista ng pangalan. I see. Kaya nga nagulat ako nung marinig ko yung bituwa ko sa cellphone. Sabi, nanalo raw ako sa 1-2 Panalo sa Bombo Radio. Wow. Kaya kapisan sa sobrang kalipay ko. Sobrang saya. Alright. So, mapisan ng imo nga misis, kagang imo nga mga kabataan. So, sige, i-award na naton sa kay Sir Wilfredo ang iyang cash prize ara dira sa imo nga sa imo na sir, no? Sige, pwede naton ina nga 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400, 500 pesos. Salamat. Pwede mo mapakita sa tanan-tanan ang imo nga nadaugan. Pakita naton sa screen. Alright. Ara. So, 500 pesos nga cash. Hindi lang ina, no, sir? Ang imo nga madaugan, may ara kapagid sang balde nga orokan nga may unod nga mga groceries. Ano nga color ina, sir? Ang imo ginauyatan nga balde? Color blue. Kag may mga unod ina, no? May mga pwede kagida nga maluto para sa inyo nga Noche Buena. So, sir, anong imo nga plano sa imo nga mga premyo sa cash kay sa imo nga bibili uli ako ng mga purchase para ako makasali uli sa Grand Draw. Grand Draw. Alright. Sige, good luck gid sa imo, sir. Maraming salamat sa Bombo Radio. Okay. At sa Star FM. Basta Radio. Basta Radio, Bombo. Star FM. Star FM. It's all for you. It's all for you. Alright. So there you have it, mga kabombo, ang ating winner, si Mr. Wilfredo Lozada. Congratulations gid sa imo and good luck sa imong madamo pagid nga mga entries sa imong family nga igahulog diri sa
Salamat gid sa 1-2 panalo part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras naton, it is now exactly 3 o'clock mga kabombo, and I guess hindi tagid madiretsuhan ang next story naton diri. But anyway, before I go, I promised earlier nga sumo ko i-announce sa aton nga winner. Kag syempre pasalamatan ko gid anay ang tanan-tanan naton nga mga letter senders nga ang mga istorya bala na basa naton last week, and I'm sure damo pagid dira sa inyo, no? Ang may mga naka-ready na nga mga stories. So many things happening sa inyo nga live, especially now, no? Very exciting a month, Christmas. So do damo gid kamo pwede nga ma-share diri sa kahapon lamang program. And of course, to share, sulat lang inanda ni email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. To win 1,000 pesos in cash, and siya naman ang aton nga mangin interviewee this coming Saturday, December 9. Congratulations sa imo, our winner last week, amo si Nanay Rose Sangharo. Again, congratulations sa imo, Nanay Rose Sangharo. Ikaw ang aton nga winner. If you could recall, mga kabombo, ang iyang istorya was about her son nga nakuryente, na aksidente, na kuryente sa iyang trabaho, and nautdan gid sang duha ka mga kamot. So siya nga aton nga winner. Congratulations sa imo, Nanay Rose Sangharo. Mag-contact ako sa imo so that we can prepare ang pag-interview sa imo this coming Saturday. Well, with that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan-tanan, and I'll be seeing you again tomorrow. So keep on joining us and keep your sharing your stories in your time diri sa kahapon lamang program. Madaming salamat sa gihapon ninyo lagad. Si Tita Regine para sa KLP. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.